Qáne, marhamat, endi ortalardı ashayıq. Mına kesh kelgen qonaqlar shaqqan-shaqqan otırıp alayıq. Kelin-kúyewlerimiz tayın bolsın, toy iyeleri. Quda-qudaǵaylarımız jaslardı óz jetegine alǵan jaslardıń murındıq ata, murındıq apalar tilekleri menen aytıp beriw ushın, toylardı ashıp beriw ushın tayın tursın, qáne. Basqa telefon. Al, endi ortanı ashayıq, qáne. Mına toy miymanları qaptaldaǵı, ey, otırıp alayıq, ne qılıp turmız? Oyın-kúlki izlegenge tabıladı, qos ashıq bir-birin saǵınadı. Úy bolıp otaw tikken jas jubaylar baxıtlı ómir keshsin, maǵanalı. Búgingi kún este máńgi saqlar kún, eki júrek bir-birin tapqan kún. Eki jasqa baxıt tilep, mazmunlı saz benen, sáwbet penen jaslar toyın baslaymız dep, búgingi jaslar toyına kelgen áziz miymanlar, jas úlken hám jas kishiler, xosh kelipsizler dep, hámme óz orınların tawıp otırǵan bolsaq, sizlerden iltimas etemiz, hámme orınlardan turayıq, qáne. Hámme orınlardan turayıq, jora-joldaslar qaptalda turıp alayıq. Shapalaqtı jaqsılap urayıq. Búgingi toy iyesi Ańsatbay hám Manzuranı jaslar toyınıń stolına saz-sáwbet penen kútip alayıq. Qáne, marhamat! Ashıń, ashıń aranı, shertiw sazu namanı. Aq libasqa jamılıp, kelinshek keldi kóz aydın dep, xoshametler menen toy iyesi Ańsatbay hám de Manzura, marhamat, qáne. Ey, ha! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, Qáne, marhamat, hey! Oyın-kúlki menen kútip alayıq. Ańsatbay hám de Manzura. Toy toylansın. Asıqpay júr, asıqpay. Bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Raxmet, saw-salamat bolıń. Toyxanada gózzal qızlar bar eken. Qáne, marhamat, búgingi toy iyesi Manzura hám de Ańsatbaydı tanıytın miymanlar bolsa, bir ekewiniń húrmetine qol shapalaq bolsın. Shapalaq qayda? Raxmet. Mine, kelin-kúyewden basqa bárshe miymanlarǵa óz orınlarına otırıwǵa ruxsat etemiz. Endigi náwbet jaslar toyı, aǵayinler. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, toyımızdıń áziz miymanları, zamanlaslar. Minekey, búgin ájayıp kún, ájayıp sáne, 23 dekabr 2024-jıl. Elimizdiń azamatı bolǵan aqsaqalımız Joldasbay aǵa hám de onıń ómirlik joldası, perzentlerdiń anası Marjan anamızdıń shańaraǵında úlken shadıyana toy, úlken quwanısh. Sebebi Allanıń bergen perzentleri bolǵan Ańsatbay perzentin úylendirip, el-xalıqtı jıynap, usınday toy berip atır. Búgingi toyları bes qalanıń biri bolǵan arqa rayonda jaylasqan eń úlken qala Shımbay elatındaǵı elimizdiń shırayına shıray, kórkine kórik qosıp turǵan Áziza toyxanasına xosh kelipsizler dep, jáne bir márte xoshametlep, shapalaq urıp qoyayıq, qáne, shapalaq qayda? Toydıń kórki shapalaq, ázizler. Bárekella. Álbette, endi búgingi jaslar toyın ashıp beriw ushın sóz náwbetlerin ortamızǵa Joldasbay aǵamız, toy iyesi, qala berdi, Marjan anamızdı ortaǵa shaqıramız. Qala berdi, toyımızdıń áziz miymanı, tórinen orın alǵan toyxanamızdıń quda-qudaǵaylarımız, qudamız Karamatdin, qudaǵay apamız Qaljan apamızdı. Qala berdi, jaslardı óz jetegine alǵan jaslardıń murındıq atası Nurlan, murındıq apası Qundızlardı búgingi jaslar toyın aq tilekleri menen ashıp beriw ushın ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, qáne. Kele qoysın, atı atalǵan toy iyeleri, quda-qudaǵaylar, murındıq ata. Quda-qudaǵaylar qayda? Karamatdin quda, Qaljan qudaǵay, Nurlan murındıq ata, Qundız. Bolsa jaqsı niyet toy awılımda, jıynaladı tuwısqanlar bawırımda. Bolsa jaqsı niyet toy awılımda, jıynaladı tuwısqanlar bawırıńda. Nesip bolar húrmet-izzet tabıwıńda, tórde onıń qaraqalpaq toylarında. Nesip bolar húrmet-izzet Kele qoyıń, quda aǵamız, xosh kelipsiz. Tórde onıń qaraqalpaq toylarında. jaqsı toy, tınısh elge jarasar. Raxmet. Saw bolıń. Ullı toylar. Xosh kelipsiz, qudaǵa, toy iyeleri, oń bolsın toy ortalıq. Solay emes pe, birińiz ul úylendirseńiz, birińiz qız shıǵarıp atırsız, mine, jańadan tamır bolıp, quda-qudaǵay bolıp atırsız, qudashılıǵıńız mıń jıllıq bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın. Búgingi toyımızdı, álbette, máńgilikke, estelikke qalsın dep, mine, kamerashı, operator jigitler, Matjanovlar Production deydi, studiyasınıń jigitleri túsirip atır. Ortada tilek bolmaydı, ortada tek ata-ana tilek penen, jaqsı tilekler menen ashıp beredi. Keyin kelin-kúyew aytadı, qalǵanlar, sawǵa-salam menen kelgenler kelin-kúyewdiń qasına barıp, mine, fotograf, operator jigitleri bar. Mına jerde, álbette, Matjanovlar, Matjanov Production studiyanıń jigitleri sizlerdiń xızmetińizde. Al, endi búgingi toylar qutlı bolsın. Elimizde ájayıp sózler bar, aǵayinler. Ul perzenttiń quwanıshı toyxanań, qız perzenttiń bayxanań. Jaqsı perzent ómirińniń jalǵası, qartayǵanda jasartadı qaytadan dep. Minekey, búgin mine elimizdiń azamatı bolǵan Joldasbay aǵamız hám Marjan anamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh, úlken toy. Búgin mine atalıq, analıq parızdıń birin orınlap, Allanıń bergen perzentleri Ańsatbaydı úylendirip, usınday toy berip atır. Toyı qutlı bolsın, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın dep, búgingi toyımızdı toy iyesi Joldasbay aǵamız ájayıp tilekler menen ashıp beredi eken. Toylar qutlı bolsın. Raxmet. Mine, búgin balam Ańsatbay menen kelinim. Ba? Ańsatbay menen kelinim Manzuranıń baxıt toyına kelip atqan bárshe qonaqlardı usı toy menen qutlıqlayman. Mına balam menen kelinime uzaq ómir, sol baxıt tileymen. Usı elimizde Qaraqalpaqstanǵa miyneti sińgen bir ǵayrat, ne, azamatlar bolıp jetilise bersin. Baxıtlı bol, balam. Raxmet. Xoshametlep shapalaq urıp qoyayıq. Biziń Joldasbay aǵanı tanıytınlar bar ma? Al, joralarıń hám shapalaq urmaydı ǵoy. Raxmet, raxmet. Joldasbay aǵa, oń bolsın. Bárekella. Qızı bar shańaraq payızlı bir baq, qızlarsız ómirde janar ma shıraq. Ol ana, ol ómirlik joldasıń, gúlli solıqtan qızın sıylar márt qaraqalpaq deydi. Gúl bolmasa jerdiń sáni bolar ma, ǵaz bolmasa kóldiń sáni bolar ma? Saw bolıń, elimniń jawan qızları, qız bolmasa eldiń sáni bolar ma dep, qız tárepten kelgen quda-qudaǵaylarǵa shapalaq urmaymız ba, aǵayinler? Shapalaq qayda? Shapalaq! Raxmet. Mine, búgingi toyımızdıń áziz miymanı Karamatdin quda aǵamız kelip otır. Usı Manzuranıń ákesi, solay ma? Karamatdin aǵa, toylar oń bolsın, perzentlerińiz baxıtlı bolsın dep, toy tilegin sizden esitemiz. Xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, toy miymanları. Toy hámmege qutlı bolsın, oń bolsın jáne bir márte. Mına Ańsat balamız, qızımız Manzura baxıtlı bolsın. Toylar oń bolsın taǵı bir márte. Xızmetleri teńdey bolsın eki jaqqa da. Baxıtlı bolıń. Raxmet, quda aǵamız, Karamatdin aǵamız jaqsı tilek aytıp, bir xoshametlep, húrmetine shapalaq urıp qoyayıq, qudanıń húrmetine. Bárekella. Ul úylendirmegen ul úylendirsin, qız uzatpaǵan qız uzatsın deymiz. Álbette, endigi ájayıp tilegimiz, biziń mine Ańsatbaydı aq jup, aq tarap, 9 ay, 9 kún qursaǵında kóterip, usınday dúnyaǵa keltirip, qatarǵa qosıp, usınday perzentlerdi dúnyaǵa keltirgen, mine, Marjan anasına tilek náwbetin beremiz. Bárekella, Marjan ana, kel. Sóyle, ana tilde barın sóyle, arzıw, árman, tileklerdi sóyle. Ne-ne mashaqat penen qatarǵa qosqan ulıńa arnalǵan tilekti sóyle deymiz, toylarıń qutlı bolsın. Al, assalawma áleykum, qonaqlar, mına miymanlar. Mına búgin balamız Ańsatbay menen kelinim Manzuranıń baxıt toyına kelip otqan ekenbiz. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın. Ózlerinen ósip ónsin. Úbirli shúbirli bolsın, xızmeti eki jaqqa buyırsın. Mına aǵayin-tuwǵanlar kún menen hámmeni sıylap kelip atqan ekenbiz. Quday, hámmeńizge raxmet, hámmeniń úyinde usınday jaqsı niyet toy bolsın. Bala úylendirgen, qız uzatqan toylarda usınday otıra bergeymiz. Hámmege raxmet, baxıtlı bolsın balam menen kelinim. Raxmet, xoshametlep shapalaq urayıq, bárekella. Tek biziń Marjan apanıń qurdasları xoshametlep atır. Marjan apanı tanıytınlar bolsa, shapalaq urıp qoyayıq, qáne, ey! Qońsılar bar ma ar jaqta? Bárekella. Toydıń kórki shapalaq deydi. Bárekella. Endigi tilek náwbeti usı shańaraqtıń qudaǵayı, Manzuranıń anası Qaljan qudaǵay apamızǵa tilek náwbetin beremiz. Qaljan apa, kelińiz. Qıymaydı uzatqan jaq qız balasın, jan deneń qalay ǵana sızlamasın. Qudalar alaqanǵa salıp berdik júrektiń bir parshasın julıp alıp. Oyda kózde toyar kúyew bala, bolma tek úsh jurtıńa súyew ǵana. Yarıńnıń juldızı bol, baxtı bol, bunday qız bul dúnyada birew ǵana dep, mine, Qaljan qudaǵay apamız aytıp otır. Solay emes pe? Toylar qutlı múbárek bolsın. Assalawma áleykum, búgingi jıynalǵan toy qáwimi. Hámmeńizge usı toy qutlı bolsın. Usı el-xalıqtı jıynap, dasturxan jayıp toy berip atır ekensiz, toyıńız ózlerińizge qutlı bolsın. Usı eki jas baxıtlı bolsın. Hámme waqıt kúlip-oynap, aldıńızda aman júrsin. Usı, mine, Ańsat balam, oqıp atqan oqıwıńdı tabıslı tamamlap, ata-anańnıń aldında hadal xızmet etip, aq júzli, abıraylı bolǵaysań. Qızım, áke-shesheńe gáp keltirmeytuǵınday, náhán bir úlken xojalıq bolıp, qatarıńnıń aldı bolǵaysań. Kelgen aǵayin-tuwǵanlardıń hámmesine raxmet, sıylap kelgenleri ushın. Hámmeńizdiń úyińizde usınday jaqsı niyet toy bolsın. Raxmet, xoshametlep jáne bir márte shapalaq urıp qoyamız. Mine, bárekella. Mine, quda-qudaǵaylar, qudalarımız, mine, búgingi Ańsatbay hám Manzuranıń anaları jaqsı tilek bildirdi, mine, bárekella. Endigi tilek náwbeti hesh bir mámlekette joq, tek ǵana biziń qaraqalpaqta bar, ol da bolsa murındıq apalar, analar deydi. Biz Nurlan menen Qundız qayda? Keliń. Qıdırıp awıl-aymaqtı murındıq ata saylaptı, ul-qızlarım úlgi alsın dep keleshegin oylaptı. Aljasqanda tuwrı jolǵa salatın, moynınan awır júkti alatın, mine, ekinshi ata-ene murındıq ata menen apa bolıptı. Solay ma? Toylar oń bolsın, jaqsı adamdı qoyadı deydi. Ekkende joq, tikkende joq, qırmanda tayın bolatın murındıq ata bolıptı deydi. Raxmet, toylar oń bolsın. Neshinshi murındıq, balam? Birinshi. Raxmet, izlerine ere bersin. Normalnıy quwanıp tursań ǵoy, birinshinde normalnıy boladı, ekinshinde ortasha, úshinshinde way-way dep qashasań keyninen. Oń bolsın, marhamat, men murındıq atası Nurlan. Assalawma áleykum, mine, toyǵa jıynalǵan xalayıq. Búgin balam menen qızımnıń toyına jıynalıp otqan ekensiz. Sol sizlerdiń úylerińizge barsaq hám jaqsı niyet toy dep barayıq. Balam, qızım, baxıtlı bolıń. Endigi jılda, Quda qálese, ǵálle toylarına kele bereyik. Kimniń úyine barsaq, jaqsı niyet toy dep barayıq. Mına kiyatqan jańa jıl hámmege baxıt ákelsin. Baxıtlı bolıń. Raxmet, murındıq ata bolmaǵan murındıq ata bolsın. Shapalaq qayda? Raxmet, saw bol. Salamat bolsın. Ha, otırǵan stolda murındıq atańıń joraları ma deymen, ya? Áytewir, shapalaqtı jaqsılap uradı-aw. Al, endigi tilek náwbeti mine jaslardı roddomǵa barmastan, júrgik juwmastan, emizbesten Alla taala bir ul, bir qızdı Alla taala ponchikten berdi. Ne, qızlardıń, balalardıń apası Qundız, toylar oń bolsın. Marhamat, sizden hám ájayıp tilek esitemiz. Assalawma áleykum, húrmetli qonaq. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Sizlerge toylar oń bolsın. Balamız benen qızımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Hámmege jańa jıllar oń bolsın. Raxmet, xoshametlep shapalaq urıp qoyayıq. Murındıq apasınıń hám ájayıp tileklerin esittik. Bárekella. Áne, ájayıp-ájayıp tilekler boldı. Bári ishpegenniń bálesi, ya, ishkende uyalmay aytadı degen arqayın. Al, kel, mına quda-qudaǵaylar, berman jaqınlayıq ta, toy ózimizdiki ǵoy, qońsınıń toyına kelgende qoyıp tur, ózim aytaman házir. Mine, haqıyqatında da, mine, perzentlerdiń ata-anaları, murındıq ata, murındıq apa jaqsı tileklerdi ayttı. Endi búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalamastan aldın jas tilegi qabıl degendi esitken shıǵarmız, ya? Asıqpay tur, ózim aytaman. Jas tilegi qabıl degendi esitken, men ne demekshimen? Búgingi Ańsatbay menen Manzuranıń stollarına baxıt shampanskiyleri qoyılǵan eken. Ómirde bir márte bolatın toylarda baxıt shampanskiylerin atıp, baxıt qadaqlarına quyatın Ańsatbaydıń, álbette, joraları oylasıqta aytadı ǵoy, men shampanskiydi atıp, qadaqlarǵa quysam qalay boladı? Kim ol, siz be? Qayaqta? Oǵan zakazın aldıramız ba? Qayda? Shampanskiy atatın kim ol, siz be? Kim ol, zakaznoy kelejaq pa, kim ol? Sırttan kele me? Onda sırttan keletin zakaznoy keletinge shapalaq urıp qoyayıq. Qayaqta shampanskiy atatın jigit? Házir, házir. Mınanday qılayıq. Ey, mına jigit. Kelinniń qolında gúldi alıp qoyıp, eki stakandı uslatıp jibershi, mına jorası. Stakandı, qadaqlardı qolına uslatıp jiber. Qáne, estelik ushın súwretke túsip qoyayıq deydi. Mına, mine, ómirde bir márte mına fotograf jigitler, Ázizler restoranınıń, jaqsılap turıp alayıq, qáne, quda. Qasında tursa qudań da, bile. Bul qudaǵa usamaysız ǵoy ekewińiz, ya? Aha, murındıq ata, murındıq apa shetine tur, mıyaǵına. Bárekella, bir kúlip turayıq ta, kúlip bir toy bergenge usap. Jaqsılap kúlip tur, shıraylı bolıp turayıq ta. Shampanskiy atatın jigit qayda? Lenta kesetin qarındaslarımız, tilek aytatın qarındaslarımız qayaqta? Who the fuck is Mıyaqqa qarap júreyik. Ata-analar, mıyaqqa qarap júreyik. Boldıń ba, súwretke túsip? Bar ma шампанский atatın jorası, ele kelmedi me? Raxmet. Sen atajaqsań ba? Maestro, muzıkanı qoyıp turayıq, Hamid. Atıń kim edi seniń? Áy, ashpay tur, ózim aytaman. Atıń kim edi? Sháryar, neshinshi шампанский atıwıń? Birinshisi ǵoy. Birinshi me? Raxmet. Birinshi bolsa, endi bir zat aytıp óteyin. Mınanı shayqap, zayalap, mınanı endi serppeyseń, áste ashasań da qadaqqa quyasań, yaqshı ma? Endi shama menen neshe degende ashasań? Úshke baraman. Úshke? Onda ketemiz, baslaymız. Ruxsat bolsa. Basladıq. Úsh degende ashaman deydi, qáne. Maestro, muzıka. Bir, ketti. Ash, kúyewimiz. Ash, ash. Ele basına, bir, ketti onda. Shapalaq qayda, joralar qayda, поддержка qayda, ey? Eki. Shaqqan-shaqqan ashayıq. O! Úsh. Ha, молодец. Ay, boldı, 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 boldı. Seppe. Ha, mınaw úshten hám beter. Raxmet, raxmet. O, wádesinde turdı, kórdińiz be? Úsh degende ashaman dep edi, úsh demey-aq ashıp jiberdi. Raxmet, bárekella. Endigiden bılay usı jigitke ashtıra beriń, chempion klasında. Atı kim edi mına jigittiń? Dástan? Sháryar, молодец. Sháryarǵa shapalaq urıp qoyayıq, qáne. Endigiden bılay sen ashasań, yaqshı ma, klasıńda? Úsh degende waqıt almaydı ekenseń. Raxmet. Al, endi, álbette, úyimizdiń baxtı, quwanıshı bolǵan perzentlerimiz, álbette, toy bolıwdan esitkennen baslap, oybay, lenta kesemen, taqmaq yadlayman dep qosıqlardı qoyıp, jáne Новый годtıń taqmaǵın aytıp júrmeń, yaqshı ma? Basladıq, kim o? Kesetin kim o? O. Atıń kim o? Atıń kim o? Sabina. Sabina, seniń atıń kim? Biybigúl. A? Biybigúl. Kim deydi? Biybiruza ma? Biybigúl. E, Biybigúl. Mınaw ne? Ay, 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 ay. Atıń kim o? Gúlnigar. Kim deydi? Gúlnigar. Qáne, marhamat, usı. Sen hám kesejaqsań ba? Neshinshi klassań sen? 11 pitireyin dep tursań ǵoy. Jasmina. Sen hám nede kesejaqsań ba? Boladı, yaqshı. Tak, onda kishkentaydan baslaymız. Taqmaq bar ma? Awa. Ayt taqmaǵıńdı. Azan menen bizlerde. Umıtıp qaldı, ya? Men baraman, baraman, qolım qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Sen tilek ayta ǵoy, yaqshı ma? Ayt, yaqshı. Ájaǵa, ájaǵa, aqsha beriń, kishemniń qolına júzik alayın. Kishemniń qolı jıltırap tursın, 2001-diń balaları qaltırap tursın. Raxmet. Tamam, endi mına toydan keyin 2001 balalar qashadı endi ájaǵań. Boldı, raxmet. Al, kishkentay qarındaslarımızǵa shapalaq urıp qoyayıq. Bul balanıń eń quwanıshlı kúni, ya. Men lenta kestim dep aytıp júr. Bul tariyx bizlerge qızıq emes shıǵar, biraq mınalardıń ata-analarına, ózlerine qızıq, ya. Al, endi ruxsat beremiz baxıt lentaların kesiwge, qáne. Maestro, muzıka bolsın, qáne. Bara ǵoy, bara ǵoy, bara ǵoy. Ay, mına turıp qaldı ǵoy. Qáne, bermen otırıp, súwretke túsip. Boldı ma? Boldıńız. Murındıq apa, kesh. Murındıq apa, murındıq ata, sen mına siziń sawǵa ma? Sen mınanı uslap tur. Sen bermen kesh. Raxmet, raxmet. Boldıńız ba? Súwretke ele túsip alasız ba? Bolıń, súwretshi, fotograf jigitler. Mamanlardı tezleteyik. Súwret degen bir ájayıp nárse ǵoy. Adam qartaysa da, adam súwreti qartaymaydı, ya? Mınalar erteń óskennen keyin hám kishkentay perzentlerimiz, "O, bay, kitayaqta awzımdı ashıp túsip qappan ǵoy", deydi. Nege tústim men ózi dep uyalıp júredi, biraq bul estelik zat, ya? Aytadı, adam qartaysa, adamnıń túsken súwretinde sol qartaymaydı, joǵalmaydı degen estelik zat bul. Sonıń ushın hár toyda bir súwretke túsip qoyıń, estelik bolıp qaladı úyińizde ol. Boldıńız ba? Murındıq apası, barıp qızıńızdıń betindegi aq jawlıqtı ashasız, yaqshı ma? Odan keyin mına mamaların, papaların jiberemen. Qáne, maestro, muzıka basın, barıp betindegi jawlıqtı ashıp bolıp, sol jerde tur, házir izinen. Húrmet penen mine búgingi toydı ashıp bergen ata-anaları, perzentimizdiń ómirde bir márte bolatuǵın toylarına qollarınan qısıp, mańlaylarınan súyip, esteligine súwretke túsemiz. Quda-qudaǵay tárepten ákelgen sawǵa bar ma jeńgeleriniń, ya? Olardan tapsıramız. Jeńgeler aparadı. Olardı keyninen bereseń. Quda-qudaǵayǵa keyninen jabasań onı. Kelin-kúyewge sawǵa bolsa quda-qudaǵay. Marhamat, baramız qáne. Kóter. Qáne, júre qoyıń quda-qudaǵaylar. Qáne, súwretke túsip alayıq, shaqqalatayıq, qáne. Boldıńız ba? Shaqqan-shaqqan súwretke túseyik. Boldı ma, súwretke túsip boldıńız ba? Raxmet. Al, endi, raxmet, sawǵalar qutlı bolsın, sawǵanı bılay qoyayıq. Mine, Ańsatbay menen Manzura sizlerge oylaspay, búgingi toyǵa bir ájayıp sawǵa tayarlaǵan. Qanday deseyshi, ómirde bir márte bolatın toylarda tort degen zat bar. Tort degen eń ájayıp nárse. Tuwılǵan kúnlerde, jańa jıl kiyatır, Quda qálese, erteń jańa jılda da jaqsı tilekler menen. Bular Franciyadan zakaz qılǵan eken da torttı, Franciyadan. Ruxsat pa, sonı kesip, tilekler aytıp jelinse, ya? Házir kelin-kúyewdiń arnalǵan tortları keledi. Quda qálese, kelin-kúyewlerimiz tortlardı kesip, ata-anasına jegizedi, ózleri jeydi. Qáne, marhamat. Maestro, muzıkalar menen Franciyadan kelgen tortqa. Franciyadan zakaz etken tort. Qaraǵan kúlimsirep, janımdı meniń jılıtadı kún júzinde. Tek kúlkiń emdeydi, sen kelseń de meyli, saǵan hesh kim teń kelmeydi. Qaraǵan kúlimsirep, janımdı meniń jılıtadı kún júzinde. Júrek tek sen deydi, senbeseń de meyli. Saǵan hesh kim teń kelmeydi. Álde kútem. Qáne, kelin-kúyewler jaqsı tilek aytıp, torttı kesemiz, qáne. Sen meni elemeyseń. Xızmettegi jigitler, tárelke menen pıshaq tayarlap turıń. Vilka. Muzıkalar menen tort kesilsin, qáne. Jaqsı tilek aytıńlar. Happy Media Unlimited. Raxmet. Ne qılayıq ta, mamalar mıyaqqa kelsin, papalar mıyaqta turayıq. Arman turıń, kúteyik. Sizlerge beredi, awısadı házir. Ke, eki maması mıyaqta, papası mıyaqqa kelshi. Sol jerde tur. Ne jerde turamız? Sol jerde tur. Sizler mıyaqta turıń qatarlasıp. Qayaqta maması? Ey, mıyaqta tur, ne tursań artında? Birinshi ocheredte mine házir. Raxmet. Ańsatbay, Manzura, búgingi toylar qutlı bolsın. Jaqsı tilek aytıp kestik pe torttı? Awa, awa. Raxmet. Húrmetli áziz miymanlar, mine, torttı ayttıq ǵoy, jańa, jańa jıllarda, tuwılǵan kúnlerde, usınday toylarda jaqsı tileklerdi aytıp kesilip jelinedi. Mına elimizge, Quda qálese, bir neshe kúnnen keyin esik qaǵıp jańa jıl kirip keledi, 2025. 2024-te orınlanbay qalǵan arzıw-niyetlerińiz, jaqsı niyetlerińiz bolsa, 2025-te 100% orınlana bersin dep bir shapalaq urıp qoyayıq, qáne. Bayramlar qutlı bolsın! Endi, álbette, Ańsatbay, usı dárejege kimniń arqasında jettik? Ákem menen mamamnıń. Manzura? Allanıń arqasında. Álbette, birinshi Alla, ekinshi ata-ana. Usınday etip ata, áke deydi, ózi jemey jegizedi, ózi kiymey kiygizedi. Qatardan kem bolmasın dep mańlay terleri menen usınday sizdi usı dárejege jetkizedi. Usınday náhán imaratlarda usınday toylarıńdı beredi. El-xalıq jıynap. Solay emes pe? Ana deydi, ana 9 ay 9 kún qursaǵında kóterip, tún uyqısın tórt bólip, dúnyaǵa keltirip, aq juwıp, aq tarap, besik terbetip, emizip, arqalap baǵadı, ya? Balalarım tárbiyalı bolsın, erteń Quda qálese úlken shańaraq bolsın dep. Sonıń ushın da, álbette, búgingi quwanıshlı kúnińde usı ózi jemey jegizgen ata-anańızǵa, mına toy miymanlarına tort jegizemiz. Birinshi kimnen baslaymız? Ákemnen. Álbette, Asqar taw ákejanımızdan deydi, odan keyin anamızdan. Marhamat, Manzura, siz qoydıń, keyin Ańsatbaydan keyin jegizemiz. Marhamat. Mehirge tolı bir ómir terbetip, alaqanında kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este. Murındıq ata, sál payda ashıqlatıp kameraǵa túspeń. Mama. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Kel, Ańsatbaydan. Manzura, marhamat. Mıyaqtan, mıyaqtan, ay. Murındıq apası menen jaqsı bolıp qaldı ma deymen kesheden beri. Birinshi murındıq apasınan baslayjaq ǵoy. Máńgige jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey bola alsam ata-anamnıń beliniń madarı, kóziniń nurı. Kelińiz. Ata-anadan soraymız endi. Qoyıp tursa, ey, qoyıp tursa. Júregi. Qoyıp tursa, jeydi ǵo. Qaptaldan basqarıp ketpese, onıń tamadanıń ne keregi bar? Ómir terbetip alaqanında. Raxmet. Tort jemey júrgendey. Kel. Raxmet. Razı boldıq pa? Razı boldıq pa? Qáne, ata razı, Quday razı degen. Qáne, kelin-kúyew bir-birińizge jegiziń. Qáne, ómirińizdiń aqırına deyin bir-birińizdi ardaqlap, bir úlken shańaraq bolıń. Almaspayman saǵınǵanda, dúnyalarǵa sıymaspayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań, dúnyalarǵa. Raxmet. Seni dúnyalarǵa. Sonday baxıtlı bolıń da. Sizlerdiń baxtıńızdı kórip adamlar háwes etsin. Bizler hám Ańsatbay menen Manzuraday baxıtlı bolayıq dep árman etsin. Sonday baxıtlı bolıń. Ajıraspay. Bir-birińizdi kórmeseńiz, sekund sayın saǵınatın bolıń, yaqshı ma? Qáne, endi tortlardı qoyamız mına jerge. Qalǵan tortlardı hám kesip stollarǵa tartsa boladı, ya bolmasa alıp qaytıp erteń Novıy godqa deyin saqlap jeseńiz hám boladı, biraq ne? Raxmet. Jańa aytıp edim, ya. Álbette, usınday merekelerdi berip atqan áke, ata ózi jemey jegizedi, ózi kiymey kiygizip, mańlay teri menen qatarǵa qosadı. Hesh adamnan kem bolmasın meniń perzentim dep aytadı. Ólip-ólgenshe xızmet etedi. Solay emes pe? Ana 9 ay 9 kún qursaǵında kóterip, tún uyqısın tórt bóledi. Sonıń ushın hám aytadı ǵoy, búgin usınday imaratlarda berip atqan áke-anamızdı, ata-anamızdı, húrmetli miymanlar, barında, tirisinde húrmet eteyik, ya? Barında. Sen menen ata-anań sennen hesh zat táme etpeydi. Tek sen papa, mama, qalay, jaqsı júrseń be degen sózdi kútedi bolǵan biziń ata-anamız. Sonıń ushın da, álbette, Ańsatbay, Manzura, usı waqıtqa deyin papań, mamańnıń kewline bilip-bilmey tiyip qoyǵan edik ǵoy, tiydik pe, tiymedik pe? Usı waqıtqa deyin точный bala bolıp, usı waqıtqa deyin papa, mamańnıń kewline bilip-bilmey tiyip qoydıq pa? Tiydim, awa. Tiyip qoydıq pa, Manzura? Sonıń ushın hám aytadı, áne, moynına aladı. Hár bir perzent, álbette, ata-anaǵa kewline tiyip qoyadı, bilip-bilmey. Qoysa dep jiberedi. Biraq hámme zattı ata-anaǵa aytıwı múmkin, biraq papa, mama, baǵana kewlińe tiyip qoydım-aw, meni keshir degen sózdi aytıwǵa mına júreginde ne qılalmaydı eken. Sonıń ushın házir Ańsatbay, Manzura, birinshi Ańsatbay hámmeniń kózinshe papası menen mamasınan renjitken bolsa, usınday imaratlardı berip atır, keshirim soraydı. Ákem hám anam, usı waqıtqa deyin sizlerdiń kewlińizge tiygen bolsam, keshirersiz meni. Keshirdik pe? Álbette, ata-ana keshirmey ne qıladı, keshiredi. Marhamat, Manzura. Papa, usı waqıtqa shekem siziń kewlińizge qansha ret tiydim. Meni keshiriń. Mama, siziń hám kewlińizge qansha ret tiydim usı waqıtqa shekem, meni keshiriń. Raxmet, álbette. Qız bala úydiń qonaǵı dep aytadı. Sonıń ushın tórge otırǵızıń, urıspań deydi. Bir úyde tuwılǵan menen ol ózge úyge turmısqa shıǵadı, ya? Sol úyde. Sol úyge barıp úy qıladı, jay qıladı, úlken shańaraq qıladı. Qız balanıń júregi batır deydi. Sonıń ushın 40 janı bar dep aytadı bizde de. Isenbeseńiz, erkek balanı bir úyge 2-3 kúnge jiberip qaytıp keledi, 2 kún boyı. Qız bala sol úyge kónip, sol xojalıqtı súyreydi. Solay emes pe? Sonıń ushın qız balalardı aman bolsın degen insanlar shapalaq urıp qoyayıq qáne. Hayal qızlarımız, analarımız. Ákem, sizge raxmet. Endi, mine, Ańsatbay, Manzura, mańlay teri menen baqqan ákemizdiń mańlayınan bir súyip qushaqlap qoyayıq. Analarımızdan bir qushaqlap qoyayıq, teberik ayaqlarına mańlayına tiygizsek hám boladı. Marhamat, maestro, ata-ana tuwralı bir ájayıp qosıq kóre. Raxmet, ákem, sizge raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Analarımızdan qushaqlap qoyayıq. Sizge raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Analarımızdan qushaqlap. Ákem, sizge raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Anam, sizge raxmet. Qudaǵaydan qushaqlap, qudaǵaydan qushaqlap qoy-aw. Seniń anań usı qızın berip otır ayday. Gúnam bolsa keshirgeniń ushın. Raxmet. Tek bizlerdi. Raxmet. Joldasbay aǵa, eń úlken perzenti me? Úlken balań ba? Eń, kempir baqtı ma? Ya? Ózińiz baqtıńız ba, kempir baqtı ma? Óziń baqtıń ba? Endi maması menen jorasınday bolıp kórinisedi da, jeńgesindey bolıp. Úydiń úlken balası, jańa ata-anasınıń balası dep erke boladı ǵoy, raxmet. Boladı, raxmet. Saw bolsın, salamat bolsın. Al, sol ǵoy, kempir baqqan belgili boldı, raxmet. Mınanday qılayıq, kelin-kúyewler, orınǵa barayıq, raxmet. Shapalaq urıp qoyayıq. Eki quda bir úsh márte qushaqlasıp qoyayıq, men настроение joq, qudaǵa usamaysız ǵoy, úsh márte qushaqlasıp qoyıń dep atpan. Jaqsı, abayla qushaqlasıń, jaqsılap. Siz orınǵa bara beriń. Sawǵa bar ma? Raxmet. Eki qudaǵay qushaqlasıp qoyayıq. Raxmet, raxmet. Raxmet, raxmet. Boldı, boldı, boldı. Raxmet. Awa. Endi ekewiniń mamasına aytar sózim bar. Júzikler bar ma? Ey, yaqshı. Házir qoyıp tur onda. Keyin taǵasız, mamalarıńa ruxsat bereyik. Mına eki ákede hesh erkek adamda hesh ne joq ta. Biylik joq, rasın aytayın. Aralasa bermey mayda. Biyliktiń bári sizlerge. Endi eki marjan menen qaljanǵa iltimasım bar. Murındıq apası, sen táreziseń. Murındıq ata degen tárezi, hesh kimge joq ǵárez, eki jaqqa teńdeyseń. Sonıń ushın usı ekewi jas, jas xojalıq. Shańaraq, úyleniw ańsat, úy bolıw qıyın deydi. Sonıń ushın bulardıń jamanın jasırıp, jaqsısın asırıń. Sen hám, aw, úyińde ne bolıp atır, hey, eneń ne tońqıldap atqan joq pa degen zattı qoy. Qızım, ol seniń óziń úyiń, óziń tańladıń, sonı xojalıq qılasań deyseń. Sen hám seniń óziń qızıńday kór, yaqshı ma? Ene deme, mama dey ber, mama deseń qızım eken ǵoy dep kuxnyada kómeklesip júredi. Ene deseń ashıwı keledi, yaqshı ma? Raxmet. Endi eki quda bılay qarap shıǵayıq qáne. Al, bılay júre bereyik. Eki qudaǵay qol uslasayıq qáne. Qudayım, qudashılıǵıńız mıń jıllıq bolsın. Usılar, Quda qálese, úlken shańaraq bolıp, erteń bir aqlıq súygende hám, roddomǵa hám, toy-merekege hám ayrılıspay, qol uslasıp júre beriń, qudashılıǵıńız mıń jıllıq bolıp kete beriń. Raxmet. Shapalaq urıp qoyıńlar. Raxmet, qudalar, qudaǵaylar, bara qoyıń qonaqlarıńızǵa. Al, búgingi jaslarımız Ańsatbay, Manzuranıń búgingi ómirde bolatın toylarda neke júziklerin bergen eken, bir-birine taǵıp qoysın qáne. Bul neke júzik degen bir-biriniń ómirlikke, bir-biriniń jubayın baylaydı. Solay emes pe? Boldı, boldı. Mamalarıńdı shaqıramız. Love story tayın ba? Házir qoyıp tur, qudaǵaylar, házir kamera bosasın, ana jaqta júzik taǵıp atır. Mına jaslarımızdıń mamalarına sawǵası bar eken, házir. Boldıńız ba? Taqtıń ba? Taǵa ǵo. Haw, ele jasırıp taǵıp atırsań onı. Kamera boldı ma? Mına jaqqa kórseteyik taǵı. Ay, boladı, boladı. Ay, raxmet. Qáne, dep kórsetip jiberiń. Al, oń bolsın aytıp, shapalaq urıp qoyayıq. Úylenbegenlerge, turmısqa shıqpaǵan qarındaslarımızǵa óz baxtında usınday neke júzikler taǵıw nesip etsin. Raxmet, usı jerde turamız. Gúllerińizdi tayarlap qoyıń, gúllerińizdi, usı jerde turıń. Raxmet. Endi mına qudaǵaylardıń ákelgen sawǵası bar eken. Qudaǵaylardıń ákelgen sawǵası. Tapsır bir-birine. Love story hám tayın bolsa, kórip jibersek boladı. Usıdan keyin, gúl berip bolǵannan keyin. Shapanlar qutlı bolsın. Áne, oń bolsın. Raxmet, boldı ma? Raxmet, raxmet. Mınanday qılayıq. Sizler ekewińizge ruxsat bereyin de, uyat sizlerge, mamalar aǵasın, sizlerge ruxsat bar. Qonaqlarıńızda sen qudańdı aylan, qudaǵaylarıńdı kór, qudalarıńdı kór. Yaqshı, baradı, baradı. Sen qoyıp tur. Al, endi mına jerde turayıq. Búgingi toy iyeleri Ańsatbay hám Manzura mamalarıma sawǵamız bar dep atır. Mine, ájayıp, adamnıń kewlin kóteretin gúl degen zat. Awa, ájayıp. Mine, analarımızǵa gúl tapsıramız dep atır. Sonıń ushın ortalardı ashayıq. Áste muzıkalar menen usınday dárejege jetken mamalarına áste gúllerdi ákep, podaroklerin tapsırsın, sawǵaların. Marhamat, qáne. Ańsatbay, Manzura. Asıqpay júr, Ańsatbay. Asıǵıp júreseń postoyanno. Marhamat. Murındıq apa qayda, murındıq apa? Appaq sútińdi keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysamdaǵı sanam, aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, anam. Shámen gúllerinen bersem qolıńa, dúnya shadlıqların jaysam jolıńa, óziń gúwa bolsań tabıslarıma. Estelik ushın bir súwretke túsip qoyayıq, balalar. Basıma taj qılıp júreyin, anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirlim anam. Biz ushın juwırdıń, biz ushın kúydiń, ne baylıq tapsań da, biz ushın jıydıń. Biz ushın ózińdi shoqlarǵa urdıń. Sizge raxmet deymen, janajan anam. Raxmet. Nawqaslanıp qalsań, kewil xoshım joq. Úyimde shadlıqlar, quwanıshlar joq. Ákemniń júzinde nurlı diydar joq. Awırmań, anajan, jánnetim anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım. Mamaları boldıńız ba? Túsip alıń qáne súwretke. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirlim. Raxmet, qáne, endi mınanday qılayıq. Mamaları berman kelsin, mına murındıq apası, úsh maması hám de búgingi toy iyesi Ańsatbay hám Manzura, berman keliń. Áste keleyik berman, mamalarıńız benen keliń berman. Mına kim, raxmet. Ne qılıp atırmız, ne bolıp ketti? Raxmet. Keliń, keliń. Mamaları berman kelemiz. Ha, berman keliń. Keliń, keliń, sizler hám keliń berman. Ańsatbay, Manzura, kel berman, áste. Manzura, Ańsatbay, keliń berman. Kel, kel. Mıyaqqa keliń, mıyaqqa. Tabıslarım. Mına úsh mafiya qayaqtan kelip basqarıp kete beredi, ne bala qaptaldan? Alǵıs. Mına úsh kók kóylek kiygen. Raxmet, berman qarap turayıq mıyaqqa. Mamalar, berman keliń. Súyer arqamdı, ana janım barıń. Ortanı ashayıq endi. Anam dep jas tókkenler az. Mamanıń qasına barshı endi. Raxmet. Bawrı qum Raxmet. bolıp shókkenler az ba? Endi mıyaqta turıp alayıq. Mehir kórmey. Sen balańıń qasında tur, sen qızıńnıń qasında tur. Ey, sen qasında tur. Mine, barıńa shúkir. Marjan hám de Qaljan apa. Mine, sizlerdiń dáwirińizde joq edi, ya? Bizlerdiń dáwirimizde joq edi. Zaman saǵan baqpasa, sen zamanǵa baq deydi. Mine, búgingi ómirde bir márte bolatın toylarda Ańsatbay hám de Manzura bir love story deydi, bir ájayıp waqıyalar, ájayıp bir kórinisler bar. Soǵan túsken eken, sonı ruxsat bolsa tamasha qılayıq, ya, sol jerde qarap turıp. Marhamat, svetlerdi óshiremiz, balalardı bılay alamız, ekranǵa hámme dıqqat qaratamız. Búgingi Ańsatbay Manzuranıń toylarında love story tamasha qılamız. Qáne, ekranǵa qaraymız hámme. Alǵash kórgenimnen seni, jóneldim ózińe qaray. Ǵashıq qıldıń nege meni? Em tabaman endi qalay? Gezlesken túngi qala, ekewimiz ǵana, erekshe bir sezimge bólenemiz jańa. Aspanǵa nusqap, teńedim qusqa, kórinip turshı janım, alıslarǵa ushpa. Sulıwdı tabılmaysań ózgelerden, sendegi laǵım monshaq kózge bergen. Ózińdi sıypatlawǵa mán jetpeydi sózge bergen. Men endi umıtaman qalǵanların, seni men bir bolıwdı ármanladım. Keleshek ómirim men ǵumırımda saǵan arnadım. Sen meniń álemim, áwenim, jánemim. Júregimdegi ottıń bárin de saǵan beremen. Jılıwdı tabılmaytın ózgelerden, sendegi laǵım monshaq kózge bergen. Ózińdi sıypatlawǵa mán jetpeydi sózge bergen. Men endi umıtaman qalǵanların, seni men bir bolıwdı ármanladım. Keleshek ómirim men ǵumırımdı saǵan arnadım. Saǵan arnadım, saǵan arnadım, saǵan arnadım, ármandadım. Men endi umıtaman qalǵanların, seni men bir bolıwdı ármandadım. Keleshek ómirim men ǵumırımdı saǵan arnadım. Raxmet, shapalaq urıp qoyayıq, qáne, ájayıp. Bárshege usınday toylar nesip etsin. Al, endi kelin-kúyewler orınlarǵa baramız. Mına toy miymanlarına, ata-analarǵa ruxsat beremiz, qonaqlar aynansın. Endigi náwbet saz benen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata búnyat bolǵanlı bardı dep, búgingi toyımızdıń, jaslar toyınıń saz sáwbetine bársheni mirát etemiz. Kelinge orınǵa baramız. Raxmet sizlerge. Marhamat, ortamızǵa bárshe toy miymanların mirát eteyik. Ájayıp saz sáwbetke náwbet beremiz. Mına miymanlarımızdıń húrmetine saz sáwbeti. Baqpadı yarım, qaramadı kózime. Jaqpadı bálkim, juwabı joq sózime. Ózińdi bunsha nazlarǵa saldıń, sol nazıń menen júrekte qaldıń. Kelay lábleriń qaymaq, qara kózleriń jayna, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oyna. Kelay lábleriń qaymaq, qara kózleriń jayna, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oyna. Ata-analarına bastı qatırmay, seni keler dep jolıńa qaraymız. Kel-ay, lábleriń qayma, qara kózleriń jayna, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oyna. Kel-ay, lábleriń qayma, qara kózleriń jayna, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oyna. Toylar múbárek bolsın, miymanlarımızdıń húrmetine yashamız. Oh, hey! Ha! Toylar múbárek, oh! Kel-ay, lábleriń qayma, qara kózleriń jayna, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oyna. Kel-ay, lábleriń qayma, qara kózleriń jayna, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oyna. Kel-ay, lábleriń qayma, qara kózleriń jayna, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oyna. Kel-ay, lábleriń qayma, qara kózleriń jayna, kórip kózim quwansın, gúlim ortada oyna. Toylar múbárek bolsın, dawam ettiremiz. Miymanlarımızdıń húrmetine saz sáwbeti. Bárshe apalarımız, jeńgeylerimizdi, quda-qudaǵaylarımızdı sazlı sáwbetler, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Toylar toylarǵa ulassın. Buncha yarashgan jonim, tillo zanjiring sani, dardima bo'lar dori bergan anjiring sani. Mańa yoqadi shundin bog'ingni bog' anjiri, man borganda ochilsin qalbim zulfi zanjiri. Naya bizni yondirib, boqmaysan quvontirib. Qara ko'z boq mańa, ma'lumini ayt mańa. Ey, qara ko'z boq mańa, bir gapingni ayt mańa. Eyva! Oh, hey! Toylar toylarǵa ulassın, yashamız qáne. Ahey, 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 ahey. Seni manzil makoning shakkar bol ichinda. Man murodi yetarman olma anor ichinda. Ko'rsatib anjir olma, ko'nglima qiziq solma. Qoshi ko'zing o'ynatib qo'y mani aniq olma. Naya bizni yondirib, boqmaysan quvontirib. Qara ko'z boq mańa, ma'lumini ayt mańa. Ey, qara ko'z boq mańa, bir gapingni ayt mańa. Dastan qilib sevgini, kuyladi lazgini. Dunyolarga ko'rsatib Xorazmni ganjini. Rahmat chalib sazayin, manam ishq oshnasima. Qalbim boqar yozayin, bir boqsang men roziman. O, naya bizni yondirib, boqmaysan quvontirib. Qara ko'z boq mańa, ma'lumini ayt mańa. Ey, qara ko'z boq mańa, bir gapingni ayt mańa. Toylar múbárek, oh! Berdaqtıń atına yashamız, oh! Og'zi burni kichkina, bellari ingichkina. Shuncha qizlar ichinda shuni o'zi birgina. Aqlim olar tilagi, dik-dik urar yuragi. Shaydoman men rozina, tanhosan sen keragi. O, naya bizni yondirib, boqmaysan quvontirib. Qara ko'z boq mańa, ma'lumini ayt mańa. Ey, qara ko'z boq mańa, bir gapingni Málimini ayt mańa, qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa, ey, qara kóz baq mańa, bir gápińdi ayt mańa, qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa, ey, qara kóz baq mańa, bir gápińdi ayt mańa. Toylar múbárek bolsın, dawam ettiremiz, marhamat, miymanlarımızdıń húrmetine. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Mına miymanlarımızdıń húrmetine, quda-qudaǵaylar, yoshamız. Balǵa qonǵan arraday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Yoshamız, hey! Miyrastıń húrmetine dawam ettiremiz, qáne, marhamat. Miyrastıń atınan, hey! Kórsem de talaydı, ajarıń araylı, ámirim júrmegen júregim qalaydı. Geyde sen qattısıń, geyde tım táttiseń, men súygen arıwǵa sen maǵan baxıtsıń. Ay, júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Mına Miyrastıń húrmetine. Ay meken, juldız ba, jarqırap turmız ba, ádemi ánimdi arnadım sol qızǵa. Jáwdirep janarım, seni izlep baraman, Astana arıwı-ay, qaydasań, maralım? Aw, júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Toyxanamızda Ańsattıń gúlleleriniń húrmetine dawam ettiremiz qosıqlarımız, qáne, marhamat. Sońınan mine aslarımız tayın bolǵan eken, bársheńizdi aslarımızǵa mirát etemiz. Ańsattıń gúlleleriniń atına marhamat. Hey! Mine Ańsattıń gúlleleriniń húrmetine. Hop! Mine Ańsattıń gúlleleriniń atına. Qáne. Joldasbay aǵanıń dayısı Ernazar aǵamızdıń húrmetine, murındıq ata-enesi Nurlan Qundızdıń atına marhamat. Ana, murındıq atası Nurlan Qundız, Joldasbay aǵanıń dayısı Ernazar aǵa Yoshamız. Sońına viktorina oyınları, qáne. Shımbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qasqaǵım. Nákasqa aylanıp atar taslarıń. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Jırılǵan jamalar, sınǵan gúzeler, nadanlar kórkeyse, kókti gúzeler. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Joldasbaydıń dayısı Ernazar aǵanıń atına, murındıq atası Nurlan Qundızdıń húrmetine. Murındıq ata-ene Yoshamız, ana, Nurlan Qundız. Jamanlar tas penen názerim sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı, kózimdi jumar. Boladı sol gezleri, bári basqasha. Mayısar janımnıń názik talası, wayrana megzeydi qálbim qalası. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Murındıq atası Yoshamız, qáne. Basqasha, basqasha. Joldasbaydıń dayısı Ernazar aǵa Yosh. Basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Bári basqasha. Bárekella, ortanı ashıp alayıq. Aldıńızǵa as qoydım, eki qolıńızdı bos qoydım deydi. Mine, toyxanamızdıń Aziya kafeniń tayarlaǵan povarlarınıń awqatları tayın boldı. Awqatlardan, aslardan alıp otırayıq. Awqattıń bolǵanda oyın jaraspas, ya? Ortanı ashayıq. E, áne, bárekella. Sóytip sawǵa-salam bolsa, kelin-kúyewdiń qasında súwretke túsip qoya bersek boladı. Búgin sizlerdiń xızmetińizde usı toylardı bir ıqsham, ájayıp, máńgilikke estelikke qalatın etip túsirip atqan operator jigitler, Matchanov Productions studiya jigitleri operator, mine. Al, endi aslarıńız dámli bolsın, kishkentay balalar, orınǵa otırıp alayıq. Jańa azǵantay oynap edik, oyınnıń qızıǵı endi boladı. Búgingi toy iyeleri Ańsatbay hám de Manzura, hámme bilesizler, jaslar toyında viktorina sawǵalı oyın boladı. Sonıń ushın sawǵalı oyınǵa házir ortamızǵa mirát etemiz. Usı mine Ańsatbay hám de Manzuranıń dosları bolsa da boladı, qız balaları. 18 jastan joqarı, 40 jastan, 50 jastan tómeni boladı eken. Qız balalar bar ma? Maǵan jeti adam kerek. Bar ma? Álbette, toyda oynayın degen murındıq atasınıń qurdasları hám bolsa bola beredi sawǵa. Utsańız. Men sizlerdi bir házil alǵanda современный, qıynap, oynań, toynań dey bermeymen. Kel. Bar ma? Búgin toyǵa tek awqat jew ushın keldik pe? Kewillerdi kótereyik, qáne. Murındıq atası tárepten bar ma? Ańsatbay tárepten qızlar bar ma, qurdaslar bar ma, ya toy? Qáne, Ańsatbaydıń joralarınan úylengenler bolsa, qurdasların jibersin. Manzuranıń gruppası bar ma, dosları, klası? Qudasha qızlar bolsa boladı. Ne shıqpay otıra beredi? Áne shıqtı. Молодец, áne. Murındıq atasınıń haqıyqıy dosları. Eki adam shıqtı. Bar ma? Jeti adam kelemiz. tileymiz. Молодец, kelin. O, tórtew boldı. Orın tolıp qalajaq, tezleteyik qáne. Orın tolıp qalajaq, tezleteyik. Bar ma? Sen otır, uyat boladı. Qız balalar. Bar ma? Sizler kim tárepten keldińiz? Ańsattan. Ańsattıń klasınıń qızları, ya? Aǵayini? Bóleler, молодец. Sen qayaqqa ketip qaldı, kesh? Так. Mınaw shıqpay ma, qurdası ma? Kimniń, kimdegi kelin mınaw? Sizdegi me? Ya, mına qız ma, klası ma? Shıqsın endi. Uyat boladı. Bul hesh ne bolmaydı, ózleriń de qızlar shıǵıp otqan. Shıǵayıq, qızlar, áy, neshew boldı? Jeti adam kerek. Mına qız shıqpay ma, Ańsattıń qurdası? Qızlar bar ma? Qáne, kim ol? Так, men oqıyın. Ańsattıń gruppalas dosları. Так, endi neshew boldı? Bul qashshan tolıp qalıptı ǵoy, neshew boldı? Altaw ma? Jetew-aq qoy. Men jalınıp júrgenshe, mıyaq tolıp qashıp barayın. Bárekella, keliń. Usınday jas úlkenler. Mınanday qılayıq, toydı qızdırıw bizlerdiń qolımızda. Tamadaniki 20%, 30%, 70% sizler qızdırıwıńız kerek. Durıs emes pe? Men aytaman dep. Tanısıp qoyayıq. Men kim bolasız degen waqıtta atıńızdı, kimge jaqın ekenińizdi aytasız. Men Elmira, Ańsattıń bólesimen. Elmira, Ańsattıń bólesin, shapalaq urıp qoyayıq. Bóleler bar ma? Men Madina, Ańsattıń dayı ájapası. Ańsattıń dayı ájapası Madinaǵa shapalaq bar ma? Bul azǵantay adam kelgen ǵoy dayılardan. Так. Ańsattıń bólesi, atım Rámila. Ańsattıń bólesi, shapalaq urıp qoyayıq, Rámila. Молодец, bóle degen tatıw boladı deydi. Murındıq atasınıń qurdası Dilfuza. Murındıq atasınıń qurdası Dilfuzaǵa shapalaq urıp qoyayıq. Молодец, áne, murındıq atasınıń dosları. Murındıq atasınıń qurdası Nargiz. Murındıq atasınıń qurdası Nargiz. Ay, qız, ay. Ay, mına oynaytın jerde. Nargizge shapalaq urıp qoy. Поддержка etip turamız jáne. Joldas aǵamnıń qarındasıman. Joldas aǵanıń qarındası, Ańsatbaydıń ájapası. Madina. Madinaǵa shapalaq urayıq. Ańsatbaydıń tuwısqanları bar ma? Mına hámme awqat jewge kelgende. Qundızdıń kollektivi. Murındıq apası, Qundızdıń kollektivi, Qundız jaqsı. Shapalaq urıp qoyayıq, kollektiv qayaqta? Qanday kollektiv? Rossiyskiy. Rossiyskiy, o, Rossiya. Shapalaq, Made in Rossiya. Demek, oyınnıń qaǵıydası mına jerde, mına Aydar balanı alıp turayıq, kishkentay balalardı alıp turayıq. Oyınnıń qaǵıydası, men apa dey bermeymen, áste oynaymız, men aytqan zattı ákelemiz. Adamǵa bir túbiretkiden ákeleyik. Adamǵa bir otırǵısh túbiretkiden ákelemiz. Hámmege sawǵa bar, jaqsı oynaǵanǵa mınanıń qasında qımbat sawǵa bar. Hadi. Aylandırıp qoyayıq, aylandırıp ortaǵa. Arman oǵay. Bolǵanı usı oyın, bolǵanı. Basqa igra joq, awa, bir ret. Sebebi mına ele kelinge tilek aytıw kerek. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, ya? Sonıń bir túbiretkisin alıp qoysań hám bola beredi. Sebebi házir oyınnan áste azaya beredi. Jeti adam oynaydı. Házir maestro muzıka qoyadı, jaqsılap aylanıp oynaymız. Men usı jerde bar zattı aytaman, sonı ákelip otırasız. Keyinge alıp qoyǵan adam oyınnan shıǵadı. Men aytqan zattı tayarlap qoyıńlar. Qurdaslar, járdem etip turıń. Aǵayinler, járdem etip turıń. Usı jerde bar zattı aytaman. Maestro, muzıka bolsın, oynaymız. Qara. Erkek adamnıń eki ayaq kiyimi ayaǵıńızǵa bolatın bolsın. Ayaǵıńızǵa bolatın bolsın. Ayaǵıńızǵa kiyip alıń. Keyin kelgen oyınnan shıǵadı. Ayaǵıńızǵa kiyip alıń. Kiyip alıń. O, oy, sen точный razmerin tawıp alıpsań ǵoy, ya? Men bilemen, 60 degen razmerin tawıp alǵansań, salbırap atır. Oy, qáne, ke, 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 oy, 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 kesh, kesh. Kiyip aldıń ba, ke, kel, kel. Oy, mınaw verzavoy ákelgenseń ǵoy sen. Военный. Atıń kim edi? Madina. Madina, raxmet, seniń qolıń bos bolmasın. Madina, mına ala qoyshı, yaqshı ma? Ayaq kiyim aparıp ber, oy, oy, qolıńa iyis shıǵıp qalmasın. Ayaqlarıń jıbırlap, dúrtilep atqan joq pa? Hesh zat qılmaydı, eń yaqshı. Ornınan turamız. Demek, bir adam oyınnan shıqtı, altı adam oyınshı. Oyınlarımız usı taqlette dawam ete beredi. Bir túbiretkini alıp taslaymız. Maestro, muzıka bolsın. Qáne, hop! Shapalaq qayda? E-ha! Ha! Eski ánniń ırǵaǵı menen. Erkek adamnıń shapkası basıńa bolatın. Basqa kiyip alamız. Basıńa kiyip al. Basıńa kiyip, abayla, ana kishkentay balanı al, aw, ne? O balanı ne qılıp júrseń? Ayttım ǵoy. Tak. Birewi qayaqta, bir adam? Ya, bir adam kepis bolıw kerek ǵoy. Ya, kiyseyshi basıńa. Ya, mine, kel, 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 kel. O jaqta ne usı shapka joq pa? Anda bar, mında bar, любой adam beredi. Kel, atıń kim edi? Tak, raxmet sizge. Qara, qara. Ornınan turamız. Shapka, topka, ya, bári bir ǵoy, kiyip, top bolıp. Kiyip júr endi, kiyip júresiz. Aw, kiyip júresiz. Kiyip júresiz, ele oń qızıq boladı ele qayda. Maestro, muzıka bolsın. Dawam etedi. Demek, jaqsı oynaǵanǵa qımbat podarka bar, ázizler. Hop, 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 hop. Shaqırayman. Oyın qızıp ketti. Stop. Erkek adam remeni qaysı? Belge taǵıp. Qáne! Shaqır! Shalbar túsip ketetin bolmasın, balalar. Belińe baylap al, belińe. Otır! Otır! Otır, belińe baylap al. Raxmet, kel, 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 kel. Raxmet, sen hám remen taǵıp kelmegen ekenseń, как раз sonı taǵıp al, ana saǵan boladı eken. Raxmet. Demek, tórt oyınshı qaldı. Ornınan turamız. Oyınlarımız jáne dawam etedi. Házir eń keyingi utqanǵa ájayıp sawǵa bar. Ol soraw házir mınaǵan qosıp beredi. Maestro, muzıka bolsın. Dawam etemiz. Ay, hop, hop. Qáne, qáne. Ortaǵa kel, aǵayin, qarap qalma, oynańlar. Bul toy bolsın basqasha, oynap bir sát toylańlar. Ortaǵa kel. Belińe baylap al, belińe, ey, belińe qoyma. Belińe baylap al. Shań shıǵarıp biyleńiz. Belińe baylap al. Quwanıshta toylańlar. Bir, eki, úsh, tórt. Ayaq qolım talmasın. Usı toyda bul ánge biylemegen qalmasın. Bir, eki, úsh, tórt. Ayaq qolım talmasın. Erkek adam kurtkasın kiyip alamız. Bolatın bolıw kerek. Bolatın bolıw kerek. Qáne. Remen taǵıp alamız, kurtka. Ar jaqqa. Ay, hay, hay, hay. Raxmet, raxmet. Ayttım saǵan, remendi baylap al. Remendi baylamaǵanıń aq qoydıń. Raxmet. Saǵan qımbatına kiyatır edi. Raxmet. Rossiyskiydiń birewi shıqtı. Raxmet. Qáne. Ornınan turamız. Ornınan turamız. Demek, úsh oyınshı qaldı. Dawam etemiz. Maestro, muzıka bolsın, qáne. Mınaw qayaqtiki mınaw ózi? Qáne, shapalaq urayıq, qaysı jeńimpaz boladı, jaqınladı, qáne. Ele qızıq izinde boladı ele. Qádir shıǵadı, mına murındıq atasınıń shıqpadı ma ele? Stop. Stop. Bir shtuk sigaretten tawıp qaytamız. Bir shtuk sigaret. Bir shtuk sigaret. Qashqıs pa kúni? Awzıńa bir. Ana, raxmet, raxmet. Oypa, raxmet. Raxmet, raxmet. Raxmet. Saǵan. Kel. Ay, o. Sen kim edi? Aǵayini, ya? Siz kim o? Murındıq atasınıń dosları ma ekewi? Shapalaq urıp qoyayıq, murındıq atasınıń dosları tayarlanıp kelgen. Endi sizlerdiń birewińiz arzan, birewińiz qımbat sawǵa alıwıńız kerek, mıyerge kelemiz. Endi jaqsılap qatırdıńız. Mınaw ekewi teń bolıp qaldı. Házir rolge kelistirseńiz, házir jáne kelistiremiz. Tak, kimnen alamız? Ańsatbaydıń joraları qayaqta? Ańsatbaydıń joraları, ornınan turayıq. Neshew? Ańsatbaydıń joraları qáne, ornınan turayıq, neshew? Bolǵanı ma? Birew, ekew, qáne. Qáne, Ańsatbaydıń joraları, gruppası. Ornınan turıń. 5 mıńnan ba, 10 mıńnan shıǵarıń, sal mınanıń ústine. Há, podarkanı kóbeytemiz, dım Ańsatbayǵa jábir bolmasın. Tayarlań, balalar-aw, jorańnıń toyında. Ya oynamasań, usı ortaǵa shıq. 5 mıńnan ba, 10 mıńnan ba, kewlińnen shıqqan sal. 10 mıń. 10 mıń, 5 mıń, 10 mıń. Alıp tur. Áne, neshe som bolsa sol. Salıń. Podarkanı kóbeytemiz. Raxmet, áne. Kórdiń be? Podarka degen kelip atır. Qáne, salmaysız ba? 5 mıńnan turmaysız ba? Podarka, ey! Podarka. Oyın qızdırayıq. Gruppası. Bolma, mına jigitler joq pa? Shoshish, 5 mıńnan qayerden aladı kamerada? Boldı, raxmet. Bar ma salatın? Bar ma, joq pa? Mına jigitlerdiń kiyimine qarasań, bir raxmet, zor jigitler eken da. Biraq 5 mıńǵa stoit emes eken da. 5 mıńǵa stoit bolayıq, mına kiyimińizge say. Klikti qoysa. Bar ma mına jigitler? Ey, áne. Mına jaqta mına qara, mına shıraylı jigitler bar eken, mine, márt jigitler. Áke, ya, o da emes, bir podarkın kóbeyteyik dep atpan. Aha. O, mına jerde, raxmet. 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 Bar ma? Sen toyıńızdı ayt. Bar ma, saldıń ba? Saldıńız ba? Yoq, qızlar hám salıp atır. A, mına jigitler стоит emes eken. Qızlar hám salıp atır ǵoy. Qáne, kórdińiz be, sizler ushın jan kúydirip atpan. Mına neshe som ekenin sanap jiberetin adam bar ma? Mına sanap jibershi, bir qaltaǵa urıp joǵınan. Bárin jıyna, aqshanı sana. Usı aldıńa qoyshı. Podarkini bilip alayın. Al, sizler keliń. Sigaret qayaqta jańaǵı? Sigaret, ákelshi endi bir úshlikten berman. Ortadan, a, ne kiyimlerin sheship tasladıń? Shapkańız qayda, ey? Men sheshin de, ıslap kettik, sheshinbeń de, shapkań qayda? Ayaq kiyim qayda? Remeniń qayda? Kurtkań qáne? Terleseń endi sen podarka alıw ańsat pa? Terlemekten janıp ket maǵan deseń. Shapkań qayaqta, toppıń ba qayaqta? Boldı, boldı, sigaretlerdi ala bermeń, mınaw qıysaytıp tasladıńız. Ha, men sigaret shegetin boldım. Kel. Endi rólge kiriw deydi ke. Mına qarasa, mına podarka ekewi teń bolıp atır. Sizlerdiki teń bolmay-aq qoysın. Utqanıńız, rólge kirgenińiz qımbat, ana aqshası menen qosıp alasız. Neshe som ekenin sanap júr, tezlet mınaw, mına. Ulıwma sen konduktor bolmay-aq qoy, yaqshı ma? Ubitk bol. Sen aqshanı Qalqabattan Nókiske sanayman degenshe mánzilge jetip qaladı ǵoy. Qáne, neshe som? Haw, umıtıp hám kettik. Neshe som? 95. Haw, áke. 95. Uyat boldı mına 95. Ya, bir shashıp, shashıp. Ya, bile, ulıwma ayttım ǵoy. Tak, sen qanday aǵayinseń? Ha? Dayısı bolaman. Áke, 5000 sal. Dayısı 5000 salsın, 100ge toladı. Bolmay ma 100 bolsa? Áne, 100. Minekey. Podarkın kóbeyttik, uyat boladı, ekewi teń bolsa. Basıńa shapkanı kiyip al, tur, beri kel, mına jaqqa shıq. Mına jaqqa kel. Sen mına jaqqa kel. 100 000 menen podarka utıw ańsat emes. A, ózine toy jaǵıp. Erkek adam júrgenin kórdiń ǵoy, a? Meyli, erkek adam bolıp júriw kerek te, qaysıńız erkek adam, mısalı, 90ǵa shıqqan ǵarrı bol, ya náhán kisi bol, ya jaslaw bala, krutoy, shtangist bol, boksyor bol, ulıwma rólge kirgińiz kelip, birimlep, kimnen baslayıq, oń qaptal, shep qaptal? Sen baslaysań ba? Qash! Sen túsirgen óship ketedi, mınalar túsirsin. Maestro, bir muzıka qoy, anaw. Jańa qaraqalpaqsha jigit degen, ana erkek tuwralı ma, ulıwma bir erkek adam bolıp júrsin. Tayın ba? Qáne. Mına qara, baha sizler beresiz, qáne. Erkek adam bolıp júrip qaytadı, al endi bir aylanıp qaytsa, kelin kúyewdiń aldına. Erkek adamday bolıp júr. Sigaretlerdi shekkendey bolıp alıp, e? Hop! Raxmet. Erkek adam bolıp júrdiń be? Qanday jumısta isleytin boldıń? Qayda? Rossiyadan jaqında keldiń be, men aqshası kóp. Mınaw 160 boldı. 160. Endi kóbeyedi ǵoy. Mınań júrgenin kórdiń ǵoy, usay ma, usamay ma? Qáydem? Ne kórip tursań sen? Tek aqshaǵa qarap tursań ba? Maestro, muzıka bolsın, ekinshi erkek bolıp júrip qoy qáne. Arqaǵa shıǵıp ketti biraq. Ey, hop! Ты на танцполе пригласила, манила меня, я поглощаю текилу, сегодня я тамада. Neshe jıl shtanga kóterdiń sen? Shtangistler de. Tak, qaysı uttı? Oń qaptalǵa shapalaq urayıq. Shep qaptalǵa shapalaq urayıq. Bul qızıq emes bolıp qaldı. Tórt adam komandańnan dúzip kel, erkek bolsın, qız bolsın. Sen hám tórt adam dúzip kelshi. Ya, ústińdi shesh, boldı, kerek emes. Tórt adam dúzip kelshi. Tórt adam, tórt adamnan tawıp keliń. Úsh adam bolsa boladı. Tórt adam tawıp kel, qızlardan bolsın, balalardan bolsın. Tórt adam, ayaq kiyim. Ózlerińizdiń ayaq kiyimińizdi kiyseńiz boladı, ber ayaq kiyim, murındıq atası. Tórt adam, tórt adamnan dizip kel. Keshi tórt adam, qızlardan bolsın, jaqsı oynaytın bolsın. Tórt adam, tórt adamnan tawıp keliń komanda. Boldı ma? Kesh, jaqsı oynaytın bolsın, qoshaq aytma. Tak, úshew boldı ma? Boladı, yaqshı. Kel. Sen mıyaqqa shıq, tórtew, úshewimiz. Mıyaqqa shıq. Tak, tak, mıyaqqa shıq. Endi házir podderjkadan kel, jáne bir adam tawıp. Jáne bir adam kel. Boldı, ana qız shıqsa, ne bileyim, mına qız tek awqat jewge kelgen be deymen. Sonda da semirmegenseń, tek awqat jewge. Ne jaqqa shıǵıńız úshewińiz? O, mına komandaǵa qarasa, o, bári qara kiyim kiygen tawıp kelgen. Mınaw ańkıl benen sıp atır, aralasıp atır. Boladı. Mınanday boladı. Qanday qosıqqa jaqsı oynaysań? Parqı joq. Qanday qosıqqa jaqsı oynaysań? Qayda men kórem. Yaqshı. Mınanday bolsın. Kapitan komandı, sen nede turasań? Nede tur? Sennen baslayıq, jańadan baslayıq. Sizler úshewińiz artında turıń. Qarap turıń sizler, ele qosılmaysız. Mınaw qanday dvijenie islese, sonday qılıp oynaysız, yaqshı ma? Mınanıń tuwrısında da bılaylaw tursa, mınaw, может, ananday kinolarda bar ǵoy, sonday oynaymız. Armanǵa she, indiyskiy me, ulıwma. Indiyskiy emes pe? Boldı, yaq, sen dvijenień islese boldı ǵoy. Jambas qıymılda, jambas, ańsat emes, áy. Kókirek bolsa kókirek. Maestro bir jaqsı oyınnan, современный qosıqtan qoyamız. Mına kishkentay balalar aralasa bermey shıqshı, áy. Sen qaytıp oynasań, izińdegiler sóytip oynaw kerek, yaqshı ma? Mınalardıń dvijeniesi tochno usasa, usı utadı, bolmasa anaw utadı. 160 000 som menen podarka payda. Ana jaqta balalar. Odan keyin sizler izinen dawam etesiz, mınaw qaytıp qoyıń. Maestro, muzıka bolsın. Qash. Qáne, basladıq. Hop. Hey, qáne. Oppa Gangnam Style. Aydar bas, qash. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? Oppa Gangnam Style. Sekir, sekir, qara, sekir. Hop, hop. Gangnam Style. Op, op, op. Stop, raxmet, raxmet, boldı. Sen ne qılıp tursań? Ya? Qayaqta oqıdıń? Aw, qasha ber, men sol. Raxmet, mına komanda, qaralar komandası ma? Qanday komanda? Atıń artınan qoymań. Raxmet, sizler bılaydan kórdik ǵo. Utamız ba, utılamız ba? Keliń. Qanday qosıqqa? Современный qosıqqa. Sen turasań, úshewińiz jańaǵıday qatara. Sizler bılay otırıń. Qáne. Aw, tursań, mına, mına. Sen zdoroviyleseń, ortada tur, eki qaptalǵa dik-dik. Qálegen jerińde. Qasha. Mına bala kimdiki? Alıńızshı, aydarı bar. Mına arqayın otırıptı ǵoy, Megaǵa júrgendey. Sizler úshewińiz qarap turıń. Mınaw qanday dvijenie islese sonday. Maestro, tayın ba? Qáne. Hey, basladıq. Hu, shapalaq. Shaqa. Yep. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 나 어머나 땡잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my dad, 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 daddy. I'm on fire. Take you higher. 넌 한 폭의 명작, 난 아낌없는 buyer. Raxmet, stop. Don't be a liar. Raxmet, raxmet, raxmet. Sen fitnes ashıp alsań boladı eken, jaqsı, ne? Sen fitneske qatnassań boladı ma? Raxmet. Ne jaqqa shıǵamız? Ne jaqqa shıqshı? Kesh. Qáne, endi ózlerińiz jańa baha bergenińde oń qaptaldaǵı jaqsı oynadı degenler shapalaq urıp qoyayıq. Qaralar kiygen komanda. Shep qaptaldaǵı jaqsı oynaǵanlar shapalaq urayıq. Birinshisinde utıp edi. Jáne oń qaptalǵa shapalaq urayıq. Shep qaptalǵa shapalaq urayıq. Raxmet. Oy, o. Ekewińiz dossız ǵoy, ya? Sizlerge raxmet, sizlerge hesh zat joq, yaqshı ma, biraq raxmet. Qatnasqan. Kamerada estelik bolıp qaldı. Sizlerge hám raxmet, úshewińiz bara qoyıń. Sen kittey mal baǵıp júre bermey, úyren oynap, a? Tak, bular ekewi dos bolǵanı ushın mınaw 140 mıńdı men 10 mıńdı alaman. Tórt-úsh, 70 mıń, 70 mıńnan bóle joqpan ǵoy. Mınaw 40 mıń, tak, mınaw 50 mıń, 60 mıń. 70 mıń. Yaǵaw, ya, baǵana birinshisinde mınaw utıp edi ǵoy. Birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw, jetew. Razısız ba, razı ma? Ekewi dos eken, urısıp qalmasın erteń, ortada ne qılıp qatnasıp. Bola ma? Razı ma? Mınaw saǵan. Mınaw saǵan. Mına aqshanı qay jerden aldıń dese, mınaw shegi, yaqshı ma? Mına bir úshlik sigaretiń. Shapalaq urıp qoyayıq qáne. Kesh, berman kesh, berman kesh. Kesh, súwretke túsip qoyayıq. Oynap aytaman, tap Aziyada utıp alǵanday baǵısh pa? Raxmet. Al, endi awqatlardı jep bolǵan bolsaq, mına jaslarǵa shapalaq urıp qoyamız. Náwbetti oyın-zawıqqa beremiz. Marhamat, qáne. Qosıqlarımızdı Ańsattıń bárshe mine klasslas jora-joldaslarınıń atınan dawam ettiremiz, qáne, jasarbap qosıqlarımızdı. Ańsattıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan, klasslaslarınıń húrmetine. Mine, Ańsattıń klasslasları yosh alıp sóyler, minekey. Hop. Xızmetlerimizde DJ Roma. Júdá bólesi Orazniyaz atınan, dayısı Talǵattıń húrmetine, qala berdi Múbárektiń jora-joldaslarınıń atınan toyxanamızda зарубежный. Múbárektiń joraları yoshamız, qáne, Múbárektiń. Qala berdi bólesi Orazniyaz deydi, dayısı Talǵattıń atınan. Keshir, men seni keshire almayman. Мы все оттуда священномай. Ajara, gujum, иногда чуть-чуть или чересчур. Bári bilet joq, под наш тречок. Сюда билет joq, keliw kerek joq, так чё, будет горячо, если есть чё. What you want, what you want, what you want, what you want? Рэп предполагает понты, рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдёт текст, но я не буду полагать, что всё, конец. Догорает мой текст, пиздец, меня накрыло. Охуенно, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Múbárektiń joralarınıń húrmetine, qala berdi bólesi Orazniyaz, dayısı Talǵattıń atınan. Пошлости среди плоскостей комнат. Здесь такой хунг-понг, будто все главком. Чё ты, чё, как? Это здесь так, чики не так, чики не так, чики не клап, чики хотят, чики любят, хотят меня, драк, чики не враг, типа fuck up. This is what's up, сука, сики мой взгляд. This is what's up, this is what's up, this is what's up, сука, сики мой взгляд. Бәрі подарок. Танцуют jaslar menen kári. Здесь бәрі подарок. Bólesi Orazniyaz, dayısı Talǵat. Múbárektiń joraları yoshamız, qáne, marhamat. Хочешь, тебе покачу. Ача, ача, хочу. Ача, ача. Yeah, yeah, yeah. Jazǵı Qáwipim joq meniń. Seniń qızıń maǵan ǵashıq, men sóz berem. Двухсотка men ampetem. Bir shıqqanda seniń aylıǵıńdı kóterem. Ha-ha, hár bir ene meni ármanday. Ármanday. Aqsham kóp, denem qutaqanda. Seniki. Ashıy beredi almaǵan unay. Sondıqtan meni mensiz dep sóyle, твою мать. Херо менікі, bul dári-dári. Бит написать, или нужны медали. Любят нас, маски не парим. Билет jaslarmen gári. Biz shıqqanda everybody hands up. Túsinbegensiń ba ne? Biz shıqqanda everybody stand up. Nal deydi, yo. Raxmet, toyxanamızda Ańsattıń bajalarınıń húrmetlerine saz-sáwbetler. Qala berdi, mine, jorası, Jambıl jorasınıń atınan 2001-lerdiń húrmetine dawam ettiremiz, qáne. Jorası, Jambıl jorası, 2001-ler. Qala berdi, bárshe bajalarıń húrmetine, marhamat. Двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Ańsattıń jorası Jambıl, 2001-ler, Eshamız. Ańsattıń bárshe bajalarıń atınan, marhamat. Можно стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой Ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это. Qáne, jorası Jambıl 2001, Ańsattıń bajalarıń húrmetine. Arttaǵılar ne deydi, ne deydi? Bári oyınshıq, бандит, бандит. Jaǵdayımız кәмпит, набит. Áketedi seniń ákeńdi, ańańdı, balańdı. Чё там, sezindiń be iyisti? Ondaydan даже компьютеры виснут. Кто там? Atı-ismińdi bilmeysiń. Bárin biletken belgisiz мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как. Короче, Бека нас учит танцы. За ним охотятся папарацци. Бека — авторитет гигантский. Когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Нағыз жігіт сол Спайсом лучшая комбинация. Бека — это лучшая иллюстрация. Он расскажет всё молча, покажет всё точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для Беки всё очень просто. Ночь-день, день-ночь, всё отточено для роста. Когда пытается сделать проще, он всё равно сделает всё наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Rossiya, Volgograd brigad, mine, Tórebay aǵamızdıń húrmetine, qala berdi, murındıq atasınıń bárshe, mine, jora-joldaslarıń atınan toyxanamızda, marhamat. Murındıq atasınıń joralarıń atınan 18:25. Rossiya, Volgograd brigad, Tórebay aǵanıń atınan. Eski әннің ырғағымен жаңа әнімді бастайын мен. 90-жылдары гитарасын қолға алып, әрбір жігіт әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Тирит-тирит-тита, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Тирит-тирит-тита, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Гитарамен ән шырқап, түнді таңға жалғадым. Сұлуларға жалындап, серенаны арнадық. Әрбір жігіт әнге Mine, murındıq atasınıń joralarınıń atı. Rossiya, Volgograd brigad, Tórebay. Тирит-тирит-тита, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Тирит-тирит-тита, көңіл Usı Sharattıń kúyew balası Rústemniń húrmetlerine marhamat. Joldasbay aǵamızdıń kúyew balası Rústem aǵamızdıń húrmetlerine. Qala berdi, qońsı Orınbay aǵamızdıń sorawları boyınsha saz-sáwbetler. Joldas aǵanıń jorası Tasqınnıń atınan dawam ettiremiz. Toylar toylarǵa ulassın. Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Ashılmaǵan paqırdı gúlin quwratar. Aqqan dárya alsın, sulıw qıya bassın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Qońsı Orınbaydıń atınan Rústem kúyew balasınıń húrmetine marhamat. Joldas aǵanıń jorası Tasqınnıń atınan. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya bassın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Ewa! Toylar múbárek, hop! Al endi Múbárektiń bárshe klasslas joralarınıń húrmetine saz-sáwbetler. Qala berdi, mine, Múbárektiń jorası Atabek inimizdiń hám húrmetine dawam ettiremiz. Qayt. Ey, zaldur. Ey, men altın, ey. Qoyshı. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men dерзкий desem. Mına Múbárektiń klassası Abiyosh. Múbárektiń jorası Atabektiń húrmetine. Toylar múbárek, ey. Еду быстрее, тем катей, денег много, ey, всех платит, ey, men naraxat, qızlar naraxat, men горячий парень, на халате, ey, я Версаче, ey, стал богаче, ey, едем в теплых быстро, потабачим, ey. Белый дым залетает в танцпол. Мои джиги рядом, топим газ в пол. Здесь красивые девчонки, карагол. Мы кидаем их деньги на стол. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men dерзкий desem. Пачки, жую жвачку, ey, naraxat, ey, afterpati, men балбол, я в Алмате, двигаюсь красиво, дорогой мужчина, лучшие красотки у меня на вилле, лучшие красотки, красивые как слива, золотая карта, будь лучше красивой, лучшие друзья, это мои активы. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Qızlar naraxat, ballar naraxat, ey, men naraxat, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men dерзкий. keteseń ǵoy. Qosıqlarımızdı Ańsattıń jezdesi Berdaq, qala berdi Ráwshannıń húrmetlerinen dawam ettiremiz, mine. Berdaq, Ráwshan jezdesi. Olsun kapriz yok, bir de bu yanaktan bam bam bam. Geri aldık baştan, yine yine yerlere ser beni yine. Kıyamam sana ben, tutuşur kül olurum. Sürerim alayı, savaşır tuş olurum. Yarasın acısı bütün kendini. Yakışır bir gözyaşım geçersin elini. DJ Hakan Keleş Live. Al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok çok. Olsun kapriz yok, bir de bu yanaktan bam bam bam. Geri aldık baştan, yine yine yerlere ser beni mindere. Kıyamam sana ben, tutuşur kül olurum. Sürerim alayı, savaşır tuş olurum. Yarası acısı bütün kendini. Yakışır bir gözyaşım geçersin elini. DJ Hakan Keleş Live. Al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok çok. Çok çok çok. Al endi bárshe mine bóleleriń húrmetine, Ańsattıń bóleleriń húrmetine, qala berdi bárshe mine Asqardıń joraları, 83-lerdiń sorawları boyınsha saz-sáwbetler. Quwat deydi, Zulfiyanıń húrmetine dawam ettiremiz ǵana. Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlediń de júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura bersen, ketemen men, tek shorıma shorladı. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlediń de júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura bersen, ketemen men, tek shorıma shorladı. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Mine, 83-ler, Asqardıń joraları Quwat, Zulfiya, Ańsattıń bóleleri yosh. Ewa! Ho, ho! Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi Ańsattıń jorası Imamaddin jorasınıń húrmetine, marhamat. Jáne de qarındası Gúlaziyanıń klasslas dosları, qala berdi Manzuranıń gruppalas doslarınıń húrmetine. Sorawları boyınsha dawam ettiremiz, qáne. Manzuranıń gruppalas dosları, Ańsattıń qarındası Gúlaziyanıń klasslaslarınıń atınan. Ańsattıń jorası Imamaddin. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит. Әкетеді сенің әкеңді, анаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютеры виснут. Кто там? Ат үстіңді білмейсің, бәрін билеткен белгісіз мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как. Короче, Бека нас учит танцы, за ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский, когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Нағыз жігіт сол спайсом, лучшая комбинация. Бека — это лучшая иллюстрация. Он расскажет всё молча, покажет всё точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для Беки всё очень просто. Ночь-день, день-ночь, всё отточено для роста. Когда пытается сделать проще, он всё равно сделает всё наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну. Raxmet, toyxanamızda mine bárshe mine 83-lerdiń húrmetlerine saz sáwbetleri. 83-ler toyıńız benen qutlıqlaydı. Qala berdi Qaljan qudaǵaydıń dayı jeńgesi Abadan apamızdıń ul-qızlarınıń húrmetine Mansur deydi, Qudaybergen, Dilfuza, Elmira, Azizanıń húrmetlerine marhamat. Túrkiyadan toyıńız benen qutlıqlap atır, marhamat. Toyxanamızda bárshe 83-ler yoshamız qáne. Qala berdi Qaljan qudaǵaydıń dayı jeńgesi Abadannıń ul-qızları Mansur, Qudaybergen, Dilfuza, Elmira, Azizanıń atına. Güley rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedin karına. Güley rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedin karına. Daha niye veremedin ağzını payını vermeysin? Ula, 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 sen bir karar bile etmeysin. Ula, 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 bu alem ullay terk eysin. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun lay terkeği. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun lay terkeği. Mine, toyxanamızda 83-lerdiń húrmetine. Qala berdi Qaljan qudaǵaydıń dayı jeńgesi Abadan apamızdıń ul-qızları Mansur, Qudaybergen, Dilfuza, Elmira, Aziza Túrkiyadan. Güley rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedin karına. Kesteneshiler, yosh. Sana ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun layt erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun layt erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun layt erkeği. Jáne qosıqlarımızdı Joldasbay aǵamızdıń joraları Bayram aǵa, Zamira apamızdıń húrmetine Aqtawdan Tasqınnıń sorawları boyınsha saz-sáwbetler. Qala berdi, Asqardıń joraları, 83-ler, Bessarılar, Aman Sayuranıń húrmetlerine marhamat, dawam ettiremiz ǵana. Toylar múbárek bolsın. Yoshamız ǵana. Asqardıń jorası Aman Sayura, 83-ler, Bessarılar. Joldas aǵanıń jorası Bayram aǵa, Zamira apa. Aqtawdan Tasqınnıń atına marhamat. Qayda eken edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw jandası. Qayda eken edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw jandası. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım Aqtawǵa, Aqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım Aqtawǵa, Aqtawǵa. Asqardıń joraları Aman Soyera, 83 Bessarı. Joldas aǵanıń joraları Bayram, Zamira. Aqtawdan Tasqın aǵanıń atınan. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım Aqtawǵa, Aqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım Aqtawǵa, Aqtawǵa. Yaqshı. Al endi toyxanamızda jezdesi Berdaq, qala berdi Rawshannıń atınan. Berdaq, Rawshan. Ańsattıń jorası Jambıl, Salamat toyıńız benen qutlıqlaydı. Dawam ettiremiz qosıqlarımızdı, marhamat. Jezdesi Berdaq, Rawshan. Ańsattıń jorası Jambıl, Salamat. Shake that ass for me, shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me, shake that ass for me. Oh, girl, shake that Berdaq, Rawshan, yoshamız ǵana jezdesi. Come on, girl, shake. Jorası Jambıl, Salamat toyıńız benen qutlıqlaydı. Tonight I wanna slut. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, that, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake. Just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Get buzzed, get drunk, get crunk, get fucked up. Hit the strip club, don't forget once, get your dick rubbed, get fucked, get sucked, get wasted, shit-faced, pasted, plastic, puke, drink, throw up, get a new drink, hit the bathroom sink, throw up, wipe your shoe clean, got a routine going, still got a few chunks on them shoestrings showing. I was dehydrated to the beat vibrated, I was revived as soon as this bitch gyrated them hips and licked them lips, and that was it. I had to hit Nate Dogg, get it, sing some shit. Shake that ass for me, shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. We about to have a party. Party, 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 party. Tonight I wanna slut. I ain't leaving without you, bitch. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, that, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake, just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shake that, just follow the beat. That, shake that, just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shaking that ass on the floor, bumping and grinding that pole. The way she's grinding that pole, I think I'm losing control. Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like big trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Two to the one, from the one to the three. I'm in a Toyxanamızda Múbárektiń bárshe klasslas joralarınıń húrmetine, Múbárektiń klasslas joralarınıń atınan Atabek jorasınıń húrmetine, Manzuranıń inisi Kolya toyıńız benen qutlıqlaydı, marhamat. Qosıqlarımız sorawları boyınsha miymanlar, jaslarımızdıń sorawları boyınsha toylar múbárek, marhamat. Múbárektiń klasslaslarınıń húrmetine Atabektiń atınan Manzuranıń inisi Kolya. Monkey banana, me nah eat putana. Monkey banana. Monkey banana, me feel it touch a nana. Monkey banana. Monkey banana, me nah eat putana. Monkey banana. Monkey banana, me feel it touch a nana. Monkey banana. Monkey banana, me nah live putana. Monkey banana. Monkey banana, me feel it touch a nana. Monkey banana. Monkey banana, me nah live putana. Monkey banana. Al endi kúyew balası Aydarbek Shahizanıń húrmetine Ańsattıń Rossiyadaǵı jorası Salamat toyıńız benen qutlıqlaydı, marhamat. Kúyew balası Aydarbek Shahiza. Rossiyada Ańsattıń jorası Salamat. Dáwrege túsh, dáwrege túsh, qanat jazıp mısalı qush, oynaǵanlar boladı xush Xorezmniń lezgisine. Quyash bilan talashadı, kórgen kózler tamashadı, shoq oynaǵan yarashadı Xorezmniń lezgisine. Shoq oynaǵan yarashadı, ey, Xorezmniń lezgisine, Xorezmniń lezgisine. oynashasan, Xorazmniń lezgisine. Alaw bolıp oynashasan, Xorazmniń lezgisine. Xorazmniń lezgisine, Xorazmniń lezgisine, Xorazmniń lezgisine, Xorazmniń lezgisine, Xorazmniń lezgisine. Ańsattıń jorası Jambıl jorasınıń atınan 2001-ler. Qala berdi, Manzuranıń dayısı Quwanısh aǵamızdıń atınan dawam ettiremiz. Manzuranıń dayısı Quwanısh aǵamızdıń atınan. Ańsattıń joraları Jambıl, 2001 Jambıl yosh. Jannan ayyarı, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyarı, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyarı, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Manzuranıń dayısı Quwanısh, Ańsattıń jorası 2001-ler, Jambıldıń atınan. Marhamat. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyarı, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyarı, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Al endi bóleleri Raxila, Ramilanıń húrmetine saz sáwbeti. Qala berdi, Ańsattıń kuratorı Babur Batırdıń atınan dawam ettiremiz. Bóleleri Raxila, Ramila, Ańsattıń kuratorı Babur Batır. qosıq boladı, miymanlar, sońınan tilek náwbetleri, marhamat. Toy miymanı, mine, Ańsattıń jorası 2001degi Jambıldıń húrmetine. Qala berdi, Ańsattıń gruppalas jorası Ramazannıń húrmetine dawam ettiremiz, mine. Bir qosıq boladı, sońınan tilek náwbetleri, marhamat. Gruppalas jorası Ramazan. Qala berdi, Ańsattıń jorası Jambıl 2001. Sońınan tilek náwbetleri, marhamat. Qalǵan saz-sáwbetler tilekten soń boladı, miymanlar. I'm losing it. Ańsattıń gruppalas jorası Ramazan. Ańsattıń 2001degi jorası Jambıldıń húrmetine. Hey! I'm losing it. I'm losing it. Raxmet. I'm losing it. Ortanı ashıp alayıq, qáne. Raxmet, ortanı ashıp alayıq, qáne. Ortanı ashayıq. Dáwran, stolına bar. Ortanı ashayıq, aǵayinler. Endi eń bir ájayıp qızıq jerine kelip turıptı házir, ya. Raxmet. Ortanı ashayıq. Endi, húrmetli aǵayin-tuwǵanlar, álbette, Ańsatbay hám Manzuranıń adresine kóp insanlar jaqsı tileklerdi ayttı, jas úlkenler pátiyasın berdi, sawǵa-salam berdik. Endi usı jaslar aytıp atır, nege bizler hámme qaytıp ketkennen keyin eń keyin tilek aytamız, nege toydıń ortasında tilek aytıp kelin-kúyew bayısımaydı dep atır. Sonıń ushın kelin-kúyew tilek aytıp tamam boldı dep oylamań, ele toylarımız dawam etedi. Búgingi sonıń toy iyesi jaslarımızdan búgingi toy tilegin esitemiz. Kelin-kúyew baylanısı boladı. Marhamat, ortalardı ashayıq. Toy iyeleri Ańsatbay hám Manzura. Ortamızǵa mándiremiz, qáne. Toy búgin, toy búgin, baxıtlı kúnim. Qáne, ortanı ashamız. Búgingi toy iyeleri Ańsatbay, Manzuradan toy tileklerin esitemiz, qáne. Biz búgin, biz búgin. Kele ǵoy, kelin-kúyewler. Súyemen, sen dep júremen. Qáne. Sen dep júremen. Asıqpay júriń. Sen dep júremen, seni súyemen. Raxmet. Aylanayıq. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıńlar. Qutlı bolsın, qosjaq jigit, quwanıshlı toylarıńız, kóp ishinde jarasıp tur nur jamılǵan boylarıńız. Ańsatbay, Manzura, jáne bir márte qutlı múbárek bolsın búgingi jaslar toylarıńız. Mine, Ańsatbay, aldı menen usınday toy berip atqan ata-anańa, qala berdi, siziń toyıńızdı toylap, baxtıńızdı toylap kelgen toy miymanlarına bir kewilden shıqqan jaqsı tileklerdi bildirseńiz, marhamat. Áwelem bir, assalawma áleykum, usı jerge búgin bizlerdiń baxıt toyımızǵa jıynalǵan áziz miymanlar, jora-joldaslar, aǵa, ájapalar, apalar, bárińizge kelgen, sıylaǵanıńız ushın raxmet. Sizlerdiń hám shańaraqlarıńızǵa barsaq, usınday tolı dasturxan toylarǵa barayıq. Hámmeniń hám shańaraǵına usınday ul-qızlardı úylendiriw, qız uzatıwǵa jetkersin. Raxmet, shapalaq urıp qoyayıq. Qáne, marhamat, endi Ańsatbaydıń ómirlik joldası Manzura, usı shańaraqtıń biykesinen bir jaqsı tilek esitemiz. Assalawma áleykum hámmege. Usı bizlerdiń toyımızǵa sıylap kelgenińiz ushın hámmeńizge raxmet aytaman. Usı toydı shólkemlestirip berip atqan ata-eneme raxmet aytaman áwele. Usı Aziza kafeniń administratorına отдельно raxmet aytaman. Usınday toy qılıp jaratıp berip atqanı ushın bizlerge, sizge de raxmet aytaman. Hámmege raxmet, bizlerdi sıylap kelgeni ushın. Hámmeniń shańaraǵında usınday toylar nesip etsin. Raxmet, shapalaq urıp qoyayıq, qáne, aǵayinler, shapalaq. Bizler de óz gezeginde iskusstvo jámááti atınan, mine, Aziza restoranı atınan, operator jigitlerdiń, fotograf jigitlerdiń, bárshe xızmet etken jigitlerdiń atınan sizlerge baxıt tileymiz. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın, qaraqalpaq elatınıń bir shańaraǵınıń eń alda kelin-kúyew bolıp jetilise beriń. Búgingi toyımız toylap, baxtımız oynap kelgen áziz doslar, bársheniń shańaraǵında toy bolsın. Kirip kelgen jańa jıl hámmeniń shańaraǵına baxıt, dáwlet alıp kelsin. Úylenbegenler úylensin, úylengenler gúllensin. Turmısqa shıqpaǵan qarındaslarımız óz baxtın tawıp turmısqa shıqsın. Baǵana mına jerde gruppalas doslar aytıp atır edi, jáne bir viktorina oyın bolsa shıǵamız dep atır. Biraq hámme orınlarda otırıp oynawǵa boladı. Bir igra bolıp júr Boristen aldın. Hámme telefondı alıń. Hámme telefonlarıńızdı alıń, bir viktorina oyın bar. Telefonlarıńızdı alıń, podarka tutasız ba? Bir podarka alıp qoydı. Telefonlarıńızdı alıp tayarlanıp alıń. Viktorina oyın bar. Otırıp oynaysız, jas úlken, jas kishi. Qımbat podarka. Almaydı ǵoy hesh qaysı. Oynamaysız ba onda? Telefonlardı alıń, telefon hámmede bar ma? Alıń, aldıńız ba? Tayın ba? Onda házir telefonlardı alıń. Qayaqta telefondı al, apa? Telefondı alıń. Hámme telefondı alıń. Oficiant balalar hám oynawǵa boladı. Hámme oynawǵa boladı. Qálegen adam, sebebi bul ortalıq oyın. Telefonlardı aldıq pa? Házir bir nomer aytaman, sol nomerge kimniń zvonogı birinshi barsa, soǵan ájayıp sawǵa bar. Túsindik qoy, a? 93 488 26 77. Qáne, teremiz. Kimniń nomeri birinshi keledi eken? Terdik pe, qáne? Yaq, zvonok keliw kerek sol nomerge. 93 488 26 77 degen nomerge. Звонит bolsa, hámme shıǵıp atır ǵoy. Zvonok kelmey atır, qáne, joq ǵoy. Qáne, hesh zvonok kelmey atır, mine. 64 87 degen kim o? Raxmet. Ya, biziń nomer ǵoy, toyǵa zakaz ala qoyayın dedim ǵoy. Raxmet, mına kewliń qalmasın. Baǵana analardan 10 000 jırıp qalıp edim ǵoy, ana jerde bir apay urıstı da. Sol zvonogıń ushın 10 000, raxmet, qalmasın. Ortalıq sawǵa. Bola ma? Baǵana mına jerde birew aytıp edi, 10 000 dep qaldı, sonı bere qoyayın. Sol biziń nomer, toyǵa zakaz etseńiz boladı. Betashar, Komsomolskiy, ansambl, kamera, bári bar. Endi ómirde bir márte bolatın toylarda Ańsatbay, Manzura, kel, joralar, поддержка etemiz deseń, mayda balalardı alıp turamız. Mına sızıqtıń ishinde turmasın. Bu jerge házir Alla taalanıń nurı túsedi jaslar ushın, baxıt ushın, yaqshı ma? Ishine kirim joǵınan. Kelinge vals, marhamat, qáne. Kelinge valsi. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań, oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. Qulawǵa men qorıqpayman biyikten, sen qasımda meniń bolǵanda, suwıq maǵan ıssıq bolıp seziledi, sen qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım sensiń. Zárrátseń hár bir dánem, seni men saǵan aytayın eń, bolamın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Raxmet. Mına jerde, mına jerde toqtap turıń, kelin-kúyewler. Mine, Ańsatbaydıń gruppalasınıń jorası, atıń kim edi? Ramazan. Ramazan jorasına arnap bir qosıq qatarların yadlap kelgen be, jazıp kelgen be, arnaǵan deydi. Marhamat. Ańsat jora, qurdas penen baxıtlı bol. Hárdayım usınday jaqsı kúnińde xızmette turǵaymız. Endi toy tilegim. Mine búgin baxıtlı kún sizlerge. Jas jubaylar boldıńız ǵoy sál demde, aspanlarda ushqan misli láylektey, párwaz etiń qanat qaǵıp quslarday. Quwanıshlı kúnde búgin jıynalıp, turıppız ǵoy hámme búgin tań qalıp. Usı eki jastıń baxıtlı kúninde bir saptamız, quwanamız búgin de. Búginnen baslap, minekey, ádiwli shańaraq bolıpsań, qurdas penen jarasıp, dım jarasıp turıpsań. Keń kafeni toldırıp, baxt sarayın qurıpsań, usı bir keń saraydıń xojası sen bolıpsań. Aldaǵı ómirde tileymen bárha sabır. Boydaqlıq ómir mine búgin tawsılıp atır. Aylanıw, qańǵırıw joq, boydaqshılıq waqıttay. Boydaqlıq kúnler mine demde bitip qalıptay. Boydaqlıq kúnler bitti dep, ruldi búgin tapsırar, pravasın da aldırıp, úy balası bolıp qalar. Búginnen baslap joralar házillesip kúledi. Úylengen adam báribir basqasha bolıp júredi. Qurdas penen qosılıp, ádiwli shańaraq bolǵaysız. 100 jaslarǵa tolıp, aqlıq súyip turǵaysız. Baxıtlı bol, jora, qurdas penen qosılǵan. Aldımızda aman bol, ne oylaǵan niyetiń bolsa, bárine jetip júre ber. Usı Qaraqalpaqstanǵa belgili eń ullı shańaraqlardıń biri bolıp jetise ber. Sen ushın xızmette hárdayım biz turıp beremiz, jora. Baxıtlı bol, aldımızda aman bol. Raxmet, shapalaq urıp qoyamız. Jáne de Ańsatbay Manzuraǵa baxıt tilegin aldı. Oyınlarımız jáne de dawam etedi. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın, aǵaylar. Salamat bolıńlar. Qosıqlarımızdı jorası Sháriyardıń húrmetlerine marhamat toyxanamızda jáne de saz-sáwbetlerimizdi jalǵastıramız. Miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Jorası Sháriyar toyıńız benen qutlıqlaydı, marhamat. Sháriyar yoshamız qáne. Arıqta suwlar shıldır-shıldır, sevgińni menge bildir-bildir. Qara, ahvolim júdá xafa, meni bir márte kúldir-kúldir. Hey! Arıqta suwlar shıldır-shıldır, sevgińni menge bildir-bildir. Sháriyar yoshamız, Sháriyar. Ahvolim júdá xafa. Cheki, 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 cheki. Qızıl gúller terip berdi menge Jaqi. Cheki, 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 cheki. Lalalarni terip berdi daladagi. Cheki, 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 cheki. Qızıl gúller terip berdi menge Jaqi. Cheki, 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 cheki. Lalalarni terip berdi daladagi. Toyxanamızda mine Jambul jorasınıń húrmetlerine dawam ettiremiz. Mine 2001 Jambul toyıńız benen qutlıqlaydı, marhamat. birge ushamız, ey, toylar múbárek. This is worldwide to infinity. You know the roof on fire. We gon' boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We gon' drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell her, tell her, baby, baby, I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm on fire. I was born in a plane. Mama said that every woman knew my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. Jambıl 2001-diń húrmetine. Oh, hey! Fireball. I'm a fireball. Toyxanamızda jáne de bólelerdiń húrmetine, Raxila, qala berdi, Ramilanıń húrmetine dawam ettiremiz, qáne. Bólesi Raxila, Ramilanıń atınan. Seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde. Qáne, bólesi Raxila, Ramilanıń húrmetine. Nege, nege sezbediń? Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? La-la-la-la, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. La-la-la-la, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura berseń, ketemen men, tek shorıma shorladı. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura berseń, ketemen men, tek shorıma shorladı. La-la-la-la, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. La-la-la-la, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi Taǵı qosıqlarımızdı Múbárektiń jorası, mine, Dáwlettiń húrmetlerine dawam ettiremiz. Qáne, marhamat, Múbárektiń joraları Dáwlet. Múbárektiń joraları yoshımız, ana, Dáwlet teatrı. Three, two, one. Jáne 83 qayshılardıń húrmetlerine marhamat, toyxanamızda jıltır kóylek. 83ler yoshımız, ana, qayshılardıń atına. Sulıw sánisiń usı bir toyda, sen ushın qurdasha модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan sezip. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan sezip. Sózimniń qısqası, я тебя люблю, если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan sezip. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan sezip. Mine, 83tegi Aralbaylar, Quwat, Zulfiyanıń shańaraqlarınıń atınan saz-sáwbetler. Jáne de Ańsattıń jorası 2001. ettiremiz. Jorası Sháryar, marhamat. Ватан guli sizlar, barno yigit, sho'x qizlar. Vatan guli sizlar, barno yigit, sho'x qizlar. Zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi hormagin. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi hormagin. Ko'ngillarni etib xush, davraga tush, davraga tush. Ko'ngillarni etib xush, davraga tush, davraga tush. El baxtiga borsizlar, o'ynangiz yigit qizlar. El baxtiga borsizlar, o'ynangiz yigit qizlar. Cholib torin kuylay xush, davraga tush, davraga tush. Cholib torin kuylay xush, davraga tush, davraga tush. Vatan. Jáne de qosıqlarımızdı Gúlaziyanıń klasslas doslarınıń atınan. Qala berdi toy miymanı bóleleriniń húrmetine, Rahila, Ramilanıń húrmetine. Bólesi Rahila, Ramila. Gúlaziyanıń klasslas dosları. Marhamat, yoshamiz. Gúlaziyanıń klasslaslarınıń atınan, bólesi Rahila, Ramilanıń atınan. Jorası Jambıl 2001-diń húrmetine, marhamat. Jambıl 2001. Esletedi balalıqtı. Ey, bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Hey, Alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Ey, dostım, dostım, saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Rossiyadaǵı aǵası Muratbay aǵasınıń húrmetine dawam ettiremiz, qáne, marhamat. Rossiyadaǵı aǵası Muratbay aǵası atınan 83-ler Asqar aǵa yosh, qáne. Toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Miymanlarımızdıń dıqqatına jup qosıq boladı, sońınan toyımız juwmaqlaydı ekenbiz. Álbette, toy iyeleriniń mine iltimasları menen. Múbárektiń jorası Atabektiń húrmetlerine marhamat. Qala berdi, mine, Ańsattıń joraları gruppalas Allayar, Sultanbaydıń atınan dawam ettiremiz, qáne. 83 Asqar aǵa yosh. Múbárektiń jorası Atabek, Ańsattıń gruppalası Allayar, Sultanbay. Marhamat. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина. Múbárektiń jorası Atabektiń atınan marhamat. Ańsattıń gruppalası Allayar, Sultanbaydıń húrmetine. Огромный план, Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол, құлақ салып тыңда, Чина братандан. Бәрін білетін ағаларым аман бол. Есіне оның қыздар жатып алғандай. Қалғаны так Чина братанды. Бәрі сыйлайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осыны айт енді, иісіне сай, оның астына тай керек. Иісіне сай, да астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Иісіне сай, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Yeah. Чина, братан, очень сильно дерзкий, даже если ММА, БС, жестко очканешь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпанешь. Чина, братан, гоу, Чина, братан, вау. Чина, братан, ду, Чина, братан, ду, вау. Алып тығады любой проблема down. Сондықтан денені қозға. Там здесь көз тимесін, братишка, саған айтар кеңесім. Уверенно жүремін десең, есіңе са, астына та. Jáne de Ańsattıń jorası Imattıń húrmetine, Ańsattıń jorası Imat toyıńız benen ulǵaydı. Qala berdi, mine, Ańsattıń gruppalas jorası Bekpolat, klasslası Jambıl 2001-diń húrmetine dawam ettiremiz, qáne. Toylar toylarǵa ulassın. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы. Qáne, Imat jorası atınan. Gruppalası Bekpolat, klassı Jambıl 2001. Marhamat. Многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь дарят женщинам цветы настоящие мужчины. Gruppalas jorası Biybi, Dilshat, Ramazannıń húrmetine toyxanamızda jáne de dawam ettiremiz. Qáne, toylar múbárek bolsın jas arbap qosıqlarımızǵa. Biybi, Dilshat, Ramazan gruppalas joralarınıń húrmetine. Gúlsánem, Húrliman, Tumaris, Gúlbanudıń atınan qarındasları, toylar oń bolsın, marhamat. Gúlsánem, Húrliman, Tumaris, Gúlbanu qarındasları. Gruppalas jorası Biybi, Dilshat, Ramazan yoshamız, qáne, marhamat. raxmet. Oynaǵan ayaq-qollarıńız salınbasın, talmasın. Al endi, húrmetli kelin-kúyewler, marhamat qılıp ortamızda turıp alamız, kelin-kúyewler. Qosılıp atqan jaslarımızdı toyımızdıń basında qalay kútip alǵan bolsaq, yoshlı saz-sáwbetler, qol shapalaqlar menen búgingi baxıtlı jaslarımızdı, kelin-kúyewlerimizdi sazlı sáwbetler astında shıǵarıp salamız qáne. Búgingi toylar bárshege qutlı múbárek bolsın, qosılıp atqan jaslarımızǵa bir ómir baxıt tilep qalamız. Shańaraqtaǵı toylar toylarǵa ulassın. Kelin-kúyewlerimizdi toyımızdıń basında qalay kútip alǵan bolsaq, yoshlı saz-sáwbetler, qol shapalaqlar menen jaslarımızdı, marhamat, miymanlar, shıǵarıp salamız qáne. Shańaraqtaǵı toylar toylarǵa ulassın, jaslarımızǵa bir ómir baxıt tilep qalamız. Kelin-kúyewlerimizdi qol shapalaqlar menen, marhamat, shıǵarıp salamız. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Baslansın, á, baslansın. Búgin bárshe kelgen miymanlarımız raxmet. Usı menen búgingi toyımızdı juwmaqlaymız. Kelesi jaqsı niyet toylarda kóriskenshe, xosh, saw, salamat bolasızlar, áziz miymanlar. Kiyatırǵan Jańa jıl bayramı menen bársheńizdi Aziza toyxanasınıń atınan shın júrekten qutlıqlaymız. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Raxmet bársheńizge. Jaqsı niyet toylarda kóriskenshe, saw, salamat bolıńlar. Toylarıńız toylarǵa ulassın.